Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemana inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo mato Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini ngoire ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Mugusi omwancho muligeri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa asichi county berechi yagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligeri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iliyo korekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye n'Ensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ense kulende tali nchirende onsira krobulimi obuyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igoro y'obulimi bw'ekerero n'echikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsani bere chamuragoba weka chinsa isato asomorami nobotigi ekeroture semia mange kura sabarimi chini gongoro kwa petrol machine asomoro buri bubari minobutugi ime y'Ensoko TV oboroso bw'umugusi mirna nabari b'Chinguru erikwe manyabo na wataka kuri chitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemu Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya tomo chago tengere merobereito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari butari n'umubwekano. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu
Eje Nensoko TV, Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira gosoa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kuru binto kuru makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu maito ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko
Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Manjito murigeria bwigeta sengen Soko TV amambia bono no gasano kwingena kwanenga kwabokire ya litskuli ya lero ni teach kabere togotebanga ni litskuli na ndio kunyorania ngatuboke tonyare togwetuma asama gmaite tonya togoikrania eganga itaso gmaboito manjito murigeria kero kwegulerio geri nyumba mwao ni gokumanya ngachinga kichiricho kuboka na gucaga kuyarigania semeroberi arikonye kweroberi togotebanga ni gokweroberia gokoboka kwa manyanga ngayo gochakira ninkirio gani gochakira manjito murigeria inaye wachakari tukoliago kubegetemero byago asebene igonga kakwegurerio geri nandebo kango kwanenga bwakire nayo ndansi ya soronte binga bwakire bya asegeta senge itu ya Soko TV mambia bono morobine Soko bwakire nandonyora sumtana ito Facebook not live na Soko TV YouTube and Soko TV na bigo asena mbaite studio na boto tabiri tukolia lero nganga kikwa bwakire nali agendete kwene kiwachinga kichingo konyoria baigo ngabana bagendete wikirana aschinka chiabo ene kyaibu no muibolinga ngona kurigerio legali ase skuru nga omwana one nasigete skuru gosiwikira boninga ninkigendete kwene kiwa eri kwaba amo nere kuri no manchito murigiria smoniga nandetikana moyo mto Ishmaeli baganera ragukwanya tochakibe no murobiri Soko wakira wakiri ya aseri tukerigalia kianda tukerigalia juma ino mutenyo igo gatano na rimo mwaka bw'echili fwibere 2025 na rimo no kugena kwane buna bwakire bya semambiega nyasaye okubokire buna na intu atubokire tokomubakara kumwakira buna mbiye mono sengencho ogwanchire na into twanchire na nde tokumira na asembeo asemambia bono eriko chiko sanga ayanda manga gendera temambia bono aya etri na bwega yarache kubwatia korwa bono gwikachinsa isato chia bono mamire chidaika emerongo etatu tinda amanyana nga ibwakire kurwe mambia ya bono na bira nyarikane na nigora sesemu yebunge ya South Mugrango togende bubasi bonchari kitutu chache no togende kitutu chache South goseni go kara sesemu ya nyaribari masaba nyaribari chache mambia ya bono good morning na kibua kirko rubo machoge barabu machoge chache tosoe ase county ya Nyamira sesemu yebunge ya North Mugrango ntosoe ase ensemeria ya kitutu masaba West Mugrango na boigo asensemo ya barabu abantu beskimu good morning na kibua kire mambia bono kuruchinsemo chia kibirigo yenen Soko TV oboroso bwomugusi emambie yega na mange akorekanire na mangara chikubwati na mangara chikokwanirwa ase eliale na bigemerobere ne menge no nyina sensemo yago ni maite na kwabokire wachakire gweto magaburende ase okwerigeria aso comment tokola tabadina niko to comment ase keria egekobwate igo no kuboke mambia bono ochigo comment libaga ogochia gukungunta nigo kogenda gwachigo comment tali okwenda guchaka kuligia obuya bana tari gukungunta igo no commenta ase ogo eliete nete kulitumeka mwana sense melia yekerandi lere birandi mbiasira by the way mbira Ishmael na pole sana sogo chaki tukeriga ndagira bono mambia lakini ndende kerandi nke lakini ndende kerote banga ibirandi biasirire ebya chakire gusira ababarero bayibolera umuchiyo murabu bayibolera umuchiyo igo murabwa bamenyire gocha gocha mabere yekerandi mumanyete birandi ninki nje ni maite mna nchomete nandi nanyura mabere ayo nando iso kwenda sito tata wote binga meta maberane onye numuri konywe yekerandi chembekerago na kiekerandi gekwama ekerandi aroni metege kwama mna risosa chitetera nchirwa kubeka chinge cheri source of course kiamera kero kiabeire weko kwana cha igorari ugochutia kwana cha kwa getiga kego kia nkunyorori nga kiomire usikwara kebeka kiara tobaiga bagoteo chi kwerende chiri chikoro kwa chiri chirime chintetere chiri chirime bana waika wono kwaligie omuchanga according na intwe kwaligie omuchanga komora kwara sikiki kwara wasungusya kabisa no engiri kwa wekera mabere wikora bekachi ya amaginari ora sungusi na dia kurusire ndo buchafu once igoni mayete Ishmael tandoranga di mayete okay nande bono byangwera segento kende
ali jikoni alia jikoni chicheito chinkole chitigane chiare roga of course chitabwati bintu binga bunebiga igora alia gantu kale igoro gali obongoli getokonyara tusungete gali na kiaka ngoli kali gakorukwa somunu yoito akangoli kali ngakikali kurukwa kara kuninga maite aba rende neri kuruka butoka na kora mama ga ukoirania nibirerieta ngainireri ekyo kiatrara atigane ekyo egetangora ngento kieke egetangora tari egetonga egetangora ngento kieke egetangora ngento ki egari negari okay lakini yaya obo tantare ngento ki tia bono kwajakire ko convince no turajakire egetangora ngento kieke kero kwasibirie bintu asenali sukali konyara no bigetebi magogo bo motego kubikira no oburara wataba oburara wataba ya kabiri kara eresera ai kwanse egetangora ngento kieke ekero kwasibirie bintu mwabo konyara no bigete agantu getega bwagete bo moteiga isikalia okay konye gwatebire na ekige isikabwo negetangora okay obo tantare ngento ki obo tantare yebono obo tantare tari ari stogweta roche wa yabere bobe bono lendo muliereria kwangirire mbero lakini kwangirire mbero no gwatebire na kigetangora no abo ase abantu akara twasibire bintu tokobeka okay obo tantare baro bungento kieke egetangora obo tantare ngento kieke nanda se kirandige kobekwa ali chingoli chiro konya to sibetalia no agasuguri ga kobekwa igora ka chingeni chie yuri kururi kose kero mwakole koragero bungeni bwatigaire no chingeni abangire bakwenda basunga igoro gali lindo mwana taikera twakora tebana reach out of children liyo mwana tari goikera okay na kiakangoli kali na kigakorukwa aiga yabere bobe bono mwarigere na atatebi bono I don't know na niko tokobeka chirbu ibere igoroga omotegere nere no mwarigere nere amenta karibuka ya kamo Jose na commentere ibere alafu Innocent na comment chirbu isano pakoto yali chibu richiungo kwa ndai neri kwa nyirende baka na very confused gati yogo tantare nege tangora baka na chiro boraro chine ibire no oboraro okay kero gote abano boraro idaraja tugotambokera asa match kera kyongente kia match ige chidaraja igonya kwago idaraja na kigorogo baro no boraro okay tiatrara tigiraga ni kombinesa tigoro ya kombina ibire chia bono mambia soko TV boroso bwo mugusi na bogotomanya bwa se comment section okangoli kalia of course rero metali TBT Thursday oseke koro lakini okangoli kali gorogali ase kirandige kobekwa agasuguri gakobekwa nonye nagasani oboro bwatigere kabekwa ali lindo mwana taikera na kia kangoli kali na kigakorukwa nainde getangora ngento ki no botantare ngento ki oboraro borobwo twanyorire lichibu ase ngechokora ne bintebi niko bikare gotantania abaiga boborere twasomo chioyo iga oborabo ine ningona ngobokire emambia yabono kurase ensemo yago gose kurase ensemo ya no manjito murigeria ndo chiga igo musuri besu no abigite comment ya iga goteba ensoko bwakire buna gutambe agoteba ene yaito ensoko TV boigo bana baski basokora do akatari nere ndo choso ire meyomoro beri na agoteba ngabwakire bya boigo Paul kurase ensemo chiria chia maseno agoteba no ali meyomoro beri mpaka omwero boigo aigando che Barnabas nanda oteba obo tatare neriyo kobeka ebinto isiko atanga squeeze teyo eno kumochera ata Diana obo tatare sekero wasibiri ebinto ngaite chisani ale goteba chisani ebikombe na obuno butatare ere na Barnabas batebire de basera CPJ edina orakisi count marani masakwe wakirebya egetangora atebire negetangora na kiekya egetangora Diana egetangora tangora ngento kieke eno como Barnabas kebaso nte bibona ante binege tangora tigatebe ninkekyo nabigena kumochera tebaniga gusaba aba ibori bons bibane kyobone ndio bonene asinkekera abana baro mutumo komoke komenta mono tiga tunyare gukwanira abana ko bachimbwa chingia Teresa kemtu bwakire kurwa karatinamo pilipili hoho nera otebatimani na wakilisha
Kevin Okomba atebwa kirebia korwa mwaga Monyageita life watching the show Vans Brandy korwa Soneka City bomorenda Bonyaoro Nyandoche ibere na otebwa walimi omorwe Clan Dennis korwa Nakuru City Salams Club na begori national otebwa kire following korwa Kerenyo Nyamira na baigo Patrumeo Mumanyi auteba bwa kire hoyo Mumanyi na Sporo ikorwa Nyanchoroli pamoja hadi mwisho na baiga Kirandeli soko bwa kire Kevason Songo korwa net Nakuru watching live MSD call Fred Moga auteba watching live and listening korwa St Peters Nyakinyo Misia MSD call Fred Moga Muturi no mongno Erut Mora Benjamin umwana Thomas auteba watching live kama kawa korwa Bobasi Bogisa Village no mongno Eda Makrini kwa mboka pamoja na watu ile wa Anderson na Giana pamoja mpaka omoere otebwa twalitukuligia nera twalitukuligia ena kumochere good morning en soko nyasayo nganchere na rodi tukulinde kura chinsemo chise bana boda otebangoganiria majirani wangu wa Tanzania batwale mambingia naye begana kumochere twali mambingia lakini lero ana kumochere na igo Barnabas ngagitento machiko bamo erietaria machiko misi gonga Barnabas ronga ito egetangora gagwo sawa barufenya mubisa korwa kiro musocho no ndeme omoroberio gwikomoera tiganganya banga machibu ekichinde tinikora soma bakabangira machibu oyo korwa Joseph Omambia bwakire bya korwa yaya center Nyaramba omwane nduki KJP Mukogoti omama bitutu good morning na kibwakire bya former honorable Anthony Amiamencha korwa chinsemo chabo siango kerongeta good morning bwakire bya Emambia ejege Super Tuesday missed call Fred Moga komo korwa St Peters Nyake Nyomisia secondary missed call good morning bwakire gabo amo no mwanchio gogo somurigo go Ruth Mora Gideon Atika korwa Enchoro South Mogrango na kororime yomurobere Mambia yabono Teresa Kemunto bwakire bya Mambia ejega korwa Karatina amo omwana fogo Dominic Konduso korwa ensemo ya Magenche Musogwa norime yomuroberi obwenso Kemambia ejega Teresa Ombaka Teresa watching live korwa ensemo ya Madare Nota pamoja korwa Nerisa se Liago Damaris Kemunto na abantu bonsi ria Kimai bo Samaro Levi Mumoja live korwa Busia Obekai na kibwa kire Kefason Nsongo na akorera bukorwa se ensemo ya Lanete County ne ya Nakuru Mambia bono Kevin Okombo good morning bwakire bya korwa bomwagamo Nyageita live watching pamoja amo naba people bae Pauline Mongare abana Kerugo good morning bwakire bya biregatia baria mwasere Mambia yabona somurubiro bwensoko bwakire ase lya lero iga and of course akaroli tukoliko chaka senchira eringia umaetekere Super Tuesday niko tokonya ko barachinsa kurbono igo Diana Sensemo eliende okonganchira on behalf of Men Conference as we trase conference yelirende kibakonya kondigira yalibanyo lerekerogo on behalf of All Men Association no nganchira Diana nkomanyina lero liko era na Mambia matukona abiroka totigaretie munya komanyana World Cup ngo chakere nande World Cup yo mwaka uyegocha nago tebya mbore kale chinsa cyabo tuko egwaku saa 5 yabo tuko saa 9 yeke Mambia na tebi ngitini ekuneke Mambia igobono mokora tokure na nyomba chinsa 11 chike Mambia gaki mumanyana ntu abamanyi mapema kana kuerera dali kuerera gaki yani on behalf of Men's Conference oyo neno kumochere yo Barnabas oyo Clan Dennis bali bana ntoko chagaga ikakarongora itore na Innocent bakotebanga pero tarariti kero kwanza timu ya itako collective yebo simi chigo chagaiga na igora kumachera agoteba iga Barnabas Clan Dennis era wakesi mibaka twakolire program igonga kiko chigo chaka mom make sure abaka komons biba kire nyomboni time no igwa nakingo katebina kia keroko lile ratiba ya World Cup ase omwako yega we chilfu ibana 25 na megokoreka na ensi ya Marekani mepire mengi nigego cyo wakuchinsa cyabo tuko saa 4 saa 5 gochi saa 5 gochi saa 7 paka chinsa paka Mambia chinsa kianda chugo kireke Mambia igona ane minute igobona keroraro lekinkwira na nyomba lende saa 9 saa 8 mu understand monya ko boli nanga ikwali ngebono and all that amaboli yake wabekira abantu tayari ga use
Usiraki kirende toro chibono nere platform on behalf of all men. On behalf of all other men na ndiko baigera mapema na ki World Cup ngo chakere bas iko na ndio mata chinsa chiria director ya nego ntebina na chinsa chiri cheke mambi chinsa 12 cheke mambi ose chinsa 10 cheke mambia ekero kelia agosoa tali agosoa arale niga agosoa gasogete agende imirimo iko bona innocent rera gocha kwenda na gochariuka so na bera chenya hare kanena na kwanya na gochariuka niko gwasoka useni chinsa isato cyabo tuko gwachire kuligerio mupira kwairane kemambia chinsa 11 cheke mambia na ndi gwasoka gwachire mirimo na utaragende wiki tutari komera na by the way ekiagera oyo Nishmael oyo ni innocent oyo Kirondigi oyo chwe no nande Dan Yeba mocho motoro kya mangana amange na karo ensoko bwakire na bera chibitire round ye chake saine bono ngando oyo chake saine yabo ya bitere ile bono sasa tanago ochagutwa nere yoka paka muino bono chide kane meronge bira ne ya mwigure chinsa 12 cheke mambi kibwakire buya enga kitoko genda se umutimo komoke tukwira na tosoe ase amagia yensoko bwakire mambi ya bono naralia agendrete kwene kiwa chinga kichonsi amatikonsi Eliane Ishmael Mogere Nencho manchito morigire nkoro kwa Diana ndemo na nigo kwaliganya sumuro bire nsoko bwakire togende gusanga togende kumanyania Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari yanke ebasi no nyaneli kurukuru Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha.
kuramira bwisiro y'obunda bwense kurene tari nchirende yose rakuru burimi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaigwa migirio chisemi nobosemia iguru y'oburimi bwekerero nechikoringa asoboremi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyini simegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boboremi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwumugusi mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bunaichia Nakuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nera nyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali baraza masamba una chinsemo chia mulo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkerano aiga omwancho muligereria segeta senigia Soko TV no botuchi kwa bato gokora eke korugeito tonyara kwa bato gokora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bwumugusi ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na iboletwe unango tebiwa ndabona iboletu kinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka godevelopo ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bwumugusi eye Nsoko TV oboroso bwumugusi Brenda mwancho mwarire mambia bone miyomurwe rwensoka se ekengese kigagia kabere eritwere kwemanya mange mambia bono toka so sense muyo kuligeria ama ye mambia ya bono monagerwe serikali Isaac Mwaura nigaruro kuboria gochia se abaiboli gokwanira osokara chinkwana amo nabana babo erio gukora nabana babo erikwenekia nankorongi bari chimbwa cyaba ayeganiga chiri chingaki chiskuru chinyinge kigendere tukwene kigwa gotongiwa ime yense naboigo asensemo yendo kuburukana korolekana ase sector yechisemi ase enkwana ya serikali iyo kubwatukwa kiraritko rya Jumatatu kubwatekana nemeroberi ya serikali omonogeri bwa serikali Isaac Mwaura ukwaneire obuya bwa baibori bwo kubeka omokia asokoronge ya chimbwa cy'abana babo nari ebikore byo gusambwa gwechiskuru birasire. We as parents need to ask ourselves the question, are we parenting properly? What is lacking? You know, I was at a school yesterday, and they actually told me that the grade 10 learners are more bolder. They're even asking, can you give us an opportunity to
communicate with our parents. I don't think we would have said that before. So there's an issue of discipline that we have to have an honest conversation about. You know, we have to have a conversation about. You know, the Bible says in the book of, Proverbs 13:24, spare the rod, spoil the child. And he who disciplines their child, because they love them. So we need to ask ourselves, have we dropped the ball? Have we let, the parenting role to go back to be done by teachers? We are so busy. Now, looking for bread, both fathers and mothers, I beg your pardon. Gukwana korwa chiabisi chiarambe annex imeomucho Nairobi Mwaura oenekeirie abaibori bari bonsi basiriti abana baba se skuru ya baiseke ya utumishi niko baguchia konyora obokonyi korwa se serikali asaruro kobore guchia se amateko baba twereru kubwatekana no muroberi obokwenia aboroki gwabo kwira chingaki no korengwa gwicisambuli cha DNA na kwenekia kire amatenko nyorere omwanchobo. When we promise, we will fulfill. We'll be able to fulfill, because these are last respects. It's not really a compensation for the life lost, and I think it's important to say so, because I've been seeing people trying to say on social media all this and that. This is just a facilitation for the last respects, even as the other parents wait, for the requiem mass at Utumishi Academy shortly. So yes, we'll do so, and as I said, even and we are taking all the medical bills, by the way, even the bills of the man the father who is still in hospital. We've been able to link them up so that also he can be taken care of now that he also lost the wife. On the issue of the 10 days, remember we are also trying to match the DNA with the bodies of the people that we lost the children. So that is what takes time. It's happened before. So we really are calling upon the parents to be more patient, to be a little bit patient with this. So that we are able to properly match everyone, so that we do not have a case of mistaken identity, whereby you end up burying a child that was not yours. Arenayo Mwaura nigatebire ubuyambore obukwagachwa which karantini choborwere bwebora imeyense iriku yarigania obosibo borwere obwo asebo igatebire ense ya Kenya nigo ebwate chimbebe chinyinge boigo oenekirie aba Kenya 39 nigo barachi karantini echo atakwana amarieta. We have 23 facilities, isolation facilities. It's not good to disclose such because of confidentiality. But yes, we have over 37 Kenyans, as at the last count, who are in these facilities. And just to also say, it's not just a Laikipia one. That's the emphasis. Because we have been building this internal resilience with the support from our budget, 167 billion finances, and also over 200 billion that we are getting over a period of time. That's very, very important. To the Ebola outbreaks in neighboring countries, strict screening is being enforced at all our major borders, including thermal checks, health questionnaires, and personal protective equipment, as we know they are called PPEs, used by health workers. The Malaba crossing, a key transit point with 300 trucks daily, has intensified surveillance, and over 77,000 travelers have been screened at 26 entry points with no confirmed Ebola case in Kenya. Please take note, no confirmed case. Ngoripoteria Soko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi irietariane Linet Nyambane. Manjito murigeria tokwira na se county ya Nyamirani wo mawakirishi w'abasubati be county eyo Jerusha Mumanyi ababoli boigaba iboli babalinda abana babo buya nabigo babe bakubakwanira libanyari bagutwara chimbwa chingia chinga kyabo waroki wabagendeta kwira na chinga cyabo asomo tumukomoke webwaterana gweterana nebikole byo gosamba chiskuru hibyare ntro muchane minsi ya Kenya nigaya kwaneta ya ime ya mnyamakoroto chinga kyari gukwana nabigo kubwatuko bokonyi. Nataka kuwaomba wazazi, ongea na hao watoto. Hata saa hii mkianza kusikiza hapa nje wengine wamekuja nyumbani, wazazi nataka muwakalize chini.
muongee na wale watoto wenu. The future belongs to the youths. Youths wetu wasipolindwa vizuri, wapelekwe shule. Biblia inasema jukumu ambalo mzazi umepewa na ambalo Mungu atakuja kukuuliza ni ile familia ambayo alikupatia. Kwa hivyo jukumu kubwa ambalo tumepewa kama wazazi ni kuchunga watoto wetu. Kamuranze abana mna bagotaka bakia Bible na abasoraire, na mimi nimekuja kuongea kama mama county leo. Jukumu kubwa ni letu wazazi. Kana watoto wataana, hata wakienda nyumbani, wakikuta nyumbani mzazi pea wao chembe waende shamba, wapatie kazi wafanye, ndio wakumbuke nikiwa shule hakuna kazi ninafanya, waseme nataka kwenda shule. At least msiwache wakikaa hapo kwa nyumba ati amekuja unampatia chakula unampembeleza. Sisi ndio tumetengeneza hii jamii na jamii yetu mahali tunaenda. Kanisa tige strengthen spiritual aspect. Na go strengthen spiritual aspect, it is here kanisa kwa role models. Tiga tutu arawa pastor wale role models. Tiga tutu arawa spiritual elders wale role models. So tige kanisa ite ebe forefront in advocating for good role models. Babe kioro kererie kiya uchi asabana. Nataka kuwaomba gusambwa asinsemo au nigo bono ebikundi au kurwa serongo rwa gusibia gikiri bikori byo na gusaba emerubere kubekwa eryo gotuka ninki kigenderete ase ensemo yechisemi meyense. Tembea huko nyote nenda daraja. And so those challenges which are in schools is as a result of incompetence, inefficiency, lack of competence, lack of implementation of the policy of education, which includes what Matiang'i was doing when he was in the Ministry of Education, going to schools to establish problems, challenges, and raising solutions for the same. The CS to resign, just resign, that position is so overwhelming. Tafadhali tumewachukua mashule ili msome. Na kwa shule si kwa kwenda kupractice gunism ama kwenda kupractice kufanya mama mabaya. Ni maisha yenu mnaharibu, si maisha ya wazazi wenu. Sababu wazazi wenu wakitoka, ninyi mtabaki. Lakini kuna mambo mengi wanafunzi ambao wanaendaji nayo. Iwe ni mambo ya drugs, iwe ni mambo ya technology. Tafadhali mrudi shule msome, na kwa kusoma mtatengeneza maisha yenu leo na hata kesho na vizazi ambavyo vinafuata. Lakini nasisitiza kwa wazazi tuache kusema wangu ana miaka 10 hawezi choma shule ama na miaka 16 hawezi choma shule. Mtoto wako atachoma shule na atafanya zile vitu yenye hata wewe mzazi wa miaka 40 50 hautafanya. Nataka tujiite mkutano kama wazazi, tusaidie watoto wetu. Na hiyo corporal punishment naomba irudishwe. Kwa sababu ni hapo ndio mchezo imeanza, tumepewa freedom sana. Na hiyo freedom tunaiabuse. Wakati tuna abuse freedom inamaanisha ni inchi tunataka kuchoma. Tucheze na kila kitu lakini tusicheze na elimu. Kuabudu sheitani ambaye ukiona kwenye teknolojia mpya watoto wanaweza kuingia kwenye mtandao na wakafanya vile wanavyofanya. Unapata hiyo kutoa kafara, wanaamua kwenda kutoa kafara kwa wanafunzi. Hilo jambo ni lazima serikali na vyombo vya habari iangazie kwa kina. Kwa sababu ukiona hatujamaliza Shakahola nyingine imekuwa shuleni, imekuwa Nyeri. Sasa tunaenda wapi kama nchi? Ni lazima hiyo issue ya cult waone vile watakabu. Kwa sababu mtoto yoyote Mkenya hawezi
kwenda kiasi ya kufanya maovu ambayo wamefanya. Mwanjito murigiria tugusuka mutwenka ya Edward Ongoro hiyo kutoka Nyamonyo huja matuta West Mugrango nige gusaba gusirwa haya nyuma yo mongino Railmora kuruara asigekegeke na gusiria oguma bwa ya satiga bana 11 maiga na kolengana ne amate yenkeyo nyagusira nero lenge kwaligania huninka yaye komenya nabego gwitira gusmeka chingeni udenchire ya moyo kwerekea buna bana baye kunyora barenge ndagira nabego komenya barenge obogimo bya kuri no machito murigiria nigo basabira abantu bwancho ya kwenekia buna kweso kebali eyo banya bakubakona bakubwatukira bokonyi singa kiboigo yo kurigia abo seneta bwanyamira Jeremiah Migosi oya oikegetoro kiae kendagira asenkeyo eriko basiranera tebire nere bya abantu bugwancho kuyabanyarego konya ya mateyo abana aba asebatigara maega natambe mwana mukega abwate emyaka 3 mwana monene ule skuru she's the third year university twaye kororaga kamuranche mokonyo mochyoye esengenchoye school fees abana aba bagosoma kuru primary nyakiminchambaro mubambambaro no uli university kotatigaga abugo onye twekonyono ne sponsor at least ekonya abana aba bali bana baenda se boarding school sengencho kotigaranka gaga na kongo tato mwaba monyene no morwaire governor ito Nyaribo umubungo ito Steve Mogaka na the aspiring MPs buna Rogers Moturi babo Chanua na MC bali mugotina kamuranje modigero lyo muchyoyo nande monyokonye akana mwese koligero no muchyoye kole momboyo ebinge niye byakobata biko makonyo tigaire buyeka una inua basamaria ba mwachira makonye esaulindo bwata kana ngana chande keterigere no ne nyumba yae na tomiruga no Mheshimiwa Jeremiah Migosi olenega ngayo kuri kero kabo senete county ya Nyamira kertwe simi ne oya mugwe familia bakabasaba bakonye kuna lero ntwa baretere ndageraga nande nali iranga ngo bali gari era kobe family ko cyarali kuyo mwanchi wabo to kende na tebenga obo maine familia ye kulingana buna narolire nande buno Mheshimiwa ntomago jaga Mheshimiwa Jeremiah Migosi family ne gwate mechande menene eganiria abarayibonsi bachamo babe kwemetwamo egara bakonye no abana aba asengenja masomo education is the key egento yoka na kumia abana go bara 11 ndagera teyo mogondo toyo Samarieta ngoro kwa Cynthia Kerubongoro ngosoma St Peter's Nyakemincha Secondary School form 4 aiganinga okonye natagite kurwa somo chumbo ito Steve Mogaka no gonkonya se school fees akonye na abana aba baminto nindo chibona tata ikiroko bokoko komabwate tagutonyara twensi chaya na bwate na kombo ya kero mwana ende university nonspi akagondo bono bwate na akaiga muna mukaro cheiga akare kuma ate na kombo etipi pakeja yonsi bono timbwate no ne chaya ngokoraki bono no na abenye goite sabu na mura abana abona na tuaraiga na kingo chako bakonya gose Asense moyende ye chikosare mambia ya bono etimu ya basubati aso mupira bwa magoro ya Elite White Ladies niko bono bakiniwe ase eligi ya FKF ya basubati magayo konyorubu bwibwe chigoli ibere ase bosa ingaki bagosoretie ne timu ya Gor Mahia Queens ase bono bakiniwe gocha ase ensemo ye igoro tiango turaligeria sense meyo. I'm Coach Peter Ogechi, head coach Shabana Starlets. Game hajakuwa rahisi, it was a tough game because tulijua opponent tuna face, so the few weeks we had za kutrain tulikuwa tumejipanga vizuri,
na naweza sema game approach yetu imework juu whatever tulikuwa tumeplania imework. That's why naweza sema tumepata positive result. Yeah. For now ni rest kidogo kwanza, wasichana wajibambe juu wamepiga job fiti. Ukiona all those matches unbeaten, more than 15 plus matches unbeaten, so ni for now ni break kidogo, then tukirudi pre-season tuanze kupanga mambo ya Premier League. Thank you so much, Gladys. The game today was fine. Although we had hard luck, Shabana won the match by penalty, but I'm grateful and thankful for my players and the technical bench. They worked so hard and I think they played well. It's all about that penalty was not on our side and we lost on penalty shootout. Yeah. So the plan for the next season, we are going back to the drawing board. So we have to beef up the squad and we have to strengthen the team so that you can be able to compete with the rest of the team that are in the Premier League. We started the league very bad. First leg we were at least number 8, but in the second leg the girls really tried, and with the support of the office and the Elliot really tried to support us. So imekuwa ni chungu, lakini tunafuka tu tujikaze kwa hiyo game next. Kwanza kwa majina naitwa Dan Masonic aka Master, na mwanzo kwanza nashukuru Maulana Kenya ametutoa ni mbali, ametutoa mbali sana, kwani tumekuwa na season mrefu sana, na tunashukuru Mungu kwanza sana tumekuwa na pilika hapa kule, lakini finali tumefaulu kuingia Premier League. Tusemani asante sana. Imekuwa na youthful na experience kidogo. Ukiangalia Mtata amecheza sana na amesafiri sana. Uzoefu wake ukiangalia bao ya pili venye amecheza hiyo game, amekuwa na utulivu mingi, na kwa sababu ya uzoefu mingi imetusaidia sana. Ukiangalia Monique Tot, because of experience amesaidia hawa vijana wadogo, na kuleta hiyo experience ndani yao wadogo imetusaidia sana, imefanya tukabuka washindi. Tomorigeria ni gatiaria twasangire naye emambia ya bono na mangito bwatensemo yaito Ishmael kunende bono manchi tomorigeria twarasangire twarakumanyire konene tigatora regatia bali boy basoira se omtande to Facebook emambia bono tunyare turakuba mention tumakogenderera konene manchi tomorigeria onyore ngaso omtande to Facebook no to live emambia bono abega sense media YouTube no to live na Soko TV boy gonyo na mangito bwatigita singe tori tukuria rero konene gaigandoche Dara soma echinde Ishmael amane soma mwanchito morigeria dara soma gatia chirimo abekire hasumtanda ito Facebook maikase namba iti studio ndo chujumenjiro Clement ya upesanjo baada ya watching kuru Kasarani Stadium tuko pamoja hadi tamati. Kristo batani ya beautiful morning watching live kura Borangi Kinyambi with my wife Lydia Kirbo abana shira Matiangi Moranga Mikae mama Mongina na tata Moranga pamoja ndani hadi tamati utabanga tutwale tukoligia na utwale tukoligia Eric Bosco Autibi Mambengiasi Jackson Kombo Nyanduko Eric Dorin na Boygo Dolphin Andrew Matunda uteba live Nyamira Town ime ya top 6 club no ari miomoro video Bregandia Anto Ratemo na ruchishimani kwa boletie igoro ya Marietali ekongyo na njini mbwate nickname yana njiri anatali ile fan lakini nickname ngisa otebiga igo kuturungana yandara kora ko yasoma Bregandia uteba Dietandikire rero Anthony kaitigali bwatani Antoratemo kurwa metamayo nyasore nonde meomorobiri na rispa gwaro na Victor Mondo Jani Kajeni Moreka Salomo Nyoni Douglas Ogega Charles K Natasha Mcute Grand Dennis Omongina Mocheche Felix Kavenja Ngwego Ambassador Feradomo Liatai watching live kurwa Orulunga Narok Wego mamake Ruth good morning kurwa mabiria wakire bya watching live niko ndani pamoja hadi tamati. Habego ano kumochea utawa chinse icho nga chisiga tukobeke go cheke nene tokenya gusediana timeti eno kumochere angagitengeri bono bunaboro kiwalende bagasene wikira nasinga cyabo Kirandeni saute kweli kabisa Ishmael ngo chakatole nseme yo mopira komo we komo alio ochagire kuegerera mapema Kirande Dennis ochikale Kirande Dennis ochikale lame komarba bluetooth sini akora marani bochi following dikundo Wesley atebakurwa Keno Muranga nonde meomoro biro nabe Diana na beire gae
na baate bayina baigo igo nga kama uchigo chaka nchitigamba iribaga kamura achie guchwatwa bari baguchwatwa sauri yenu aikasi ni abune nsoko wakire to bese ku remote p nerekera Dennis Bonfencha mu bisako rwakirwa musocho nene miyomoro biro sasa twarasangire Ishmael nabukora bwata kurwa sense muyende ya Facebook maikwenda sinambia itu studio sense muyende bwate chujumbe guseni satwiga cyoko yokurukwana nere ndara murigeria nande ya chire ya charokireria ujumbe rabwate ne mogabo of course ne ya Eric Bosco nande gweka kwa yasoma bono mambi ne yende irole ne mambi ngia se Jackson Kombo Nyanduko Eric Dorin amo na Dolphin ina rombo atkura sense muyane chireke chetigera bwange kiande chokera gensa ya moya bono mambia enga kitochi goswa ayara se chinga zeti mambia yega twende rosanga so bwamu wetera senchire mu tanda gwekerero Facebook na roya semeria YouTube na boigo se namba area mawasiliane namba nigere notice ano na ibere isano na isato isato inere namba ya mawasiliano bwatuke ujumbe yago gabwo twendera gusanga asobwamo emambia yabono tukwirana ngotogoswa yara se chinga zeti mambia yabono Tara Ishmael se hetara ndo mutumuko aigando che omwana zilizopendwa atambo sekirali auteba kutoka na kurusi salam Marimi Umurubiro Teresa Wambuka Teresa watching live kura Madhare Not pamoja with Teresa Seria Aida Maris Kimto na bana bonsi Riaki Maibo Samaro Kevin Okombo na korola auteba bwakira buya Kevason Nsongo ili kuruara neti na kuru na korole Jonathan Matuku Bwana Yesu asifiwe sana. Good morning mukoda Jonathan kuruwa Nyamanengo Teresa Kiemto bwakire buya kuruwa Karatina Honorable Julius Somosomba bwakire buya kuruwa Makara Matutu Settlement Scheme Nyamira County Gideon Atika na korole Degagu former Honorable Amia Mecha Mina kuruwa Busiango Kerongeta. Good morning Joseph Mambia Lineti na korodiga tia bande kuruma chito muri yabno mtu Ishmael yago tebiri badina imation mote banga na ndomo tumoko totaraba imation kurene kwera na to swase mu ikiga seti waga togenda usanga sumuru biri tugwen soko bwakire Eje Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding kati ya nyinginezo. We are having a main intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance.
Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchero ndionso rakora obulimi obuyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe buneyengiya gaya konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine. Asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi. Mrena nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuchitana nchiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Obugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekena chiko ikemia kasta ngachaka ngoteferpo ngoira samagoro wane kamanya gutokanga na twaliroba ona wachagete aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho murigaria Yensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Yensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere go chiakonekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi.
Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Mwanjito muligiria bwigeta sengen Soko TV asentunende ni otogoswa sense moye chigaseti turakumanyanga wikira boninga ni kiragendete kwene kiwa kurenda soko kwane butame ni gutwa gazeti ya Daily Nation ndaraswaga gwo mwanjito muligiria ntaiti kuraitira chigaseti isato uyo minto ishmainera mai kubwatiraga gwara kumanyanga kira chigazeti kurento gochaka ase gazeti ya Daily Nation yego kwanira igoro ya Gashagwa ego ngo bagotebanga Gashagwa next steps ninkikiria bono tugochikoriria sensemo ya Gashagwa mwanchito murigiria maigaje kigambero kubwatukarichi kwa guritsu kuri igoro gusena chi igoro yeke eyo koruswa kwa ya bisirigati Gashagwa ego mwanchito murigiria ngo bagoteba coding ne constitution go say article 47 and 50 ye constitution aigani ngo bagotebanga nonyeri gati Gashagwa nyatiga koruswa bisi egatiye bintu mbere bitabwate tuwe gonga akiaje nere abete ichikondere tabwatuwo mwanchito murigiria angemono public participation ega to kwanira igoro y'abananchi kubwatuka ebirengero byabo igoro yo kurusuwa kwae abisi ayigo mwanchito murigiria gatebani gati y'ababunge n'abasenete kerabani kumurusi abisi ntomira ta kurigiria angemono kurwara kwae kero arwari to mwanchito murigiria twabere to kurigiria bunanya tiga kurwara sinsemo kiriya cya Karen tugatebunga nabwato mu cyando korende bakaba bakumurusiya bisi karasinya gitari mwanchito murigiria korene aigano muromugano moneno rase gazeti ya Daily Nation nande nichikote yasobogarenga ninkibago kwanira kwego kwanira bali goriyo kobeko byara koyo koriye kirogo kyoboraye ose omuna chibi no mukoro tokumonokanga maraga aigano ngo bagate bali tukurigo nabetega kobeko byara mwanchito murigiria bicha ino eregago ekerabe tubyara naboigo nali nabugati abantu bande kibagoteba bari kobuniwa nigo akageire kubango kurobekana go kurwanire ndemero ya Kenya Wildlife Service yo barochenga egento getaite kwa gachororo mwanchito murigiria ne parking kurende abanyanyimbo usaba obisa ba Kenya Wildlife Service nigo batebete na kwegerera buna nseme yutarige korosurwe parking ya Bomas kurende egento ge kwa gachororo imtobiro yachiko konya gira chiko konya mwanchito murigiria nseme yo ose endemere yo bego kwanira baligoro yo burwere bwa Ebola imiense ya Kenya mwanchito murigiria facility area yaganeri ko bekwa sensemeria ikila Laikibia nchiko tebyanga wikira boniga ninkiria kegendete kwenekiwa omwanchito murigiria korende togo cha gazeti ya Taifa Leo bego nige tebanga uamuzi wa mahakama bunena chi yarweto mwanchito murigiria kurwa ase ekegambera buri tukurigoro mna nago tebya kumurusia igoriyo kumurusia bisi rigati Gashagwa aigani ngo bagatebanga nonye rigati Gashagwa obetega kuruswa bisi ega bagatebanga ebintu mbere bitabete bikobwatu wo mwanchito murigiria ekirete kigambiro gatebanga senate nyarige kumwakana 50 million tumetish marigo sabese yo togoro chendo che naruche kerango tebera igoriya bese naro chabantu bagotebya omukonyi bumurai wense obono utiga uyo mukoro Professor Kithure Kindiki hali getaso mtandaga tebanga it's okay kuna energy ya betege kurwegwa era kingima gatebanga it's okay mbiyere ngarando agatebanga maite Gashagwa iru 50 million bono iyo koro kinga ebese iyo ne isaini kuri naro chegati yabo bwatani bari gati Gashagwa bagatebanga tibachirite ebese iyo igento bachirite gano konyora engere yabo mwanchito murigiria nchikote yasubwa galinki bagukwanira igoro yo murayo wikama gya discipline gati Gashagwa igoro yenyachi yabete igekurwigwa kurende go mwanchito murigiria boigo ando cha gazeti ya Taifa Leo abantu batana batatu mbasiriti amagimabo wetera ase egari yaimogeti ababogoriti mwanchito murigiria bagotebanga nege kundi ekemo kyabogoretie amate n'abasani kurinde bakaba bagusiria obuguma bwabo n'ikikote yasobwa garenga nikirete barabugosiria obuguma bwabo mwanchito murigiria nabigo ikikote bigoro ya maraga no iriga gwomugano ino iriga mwanchito murigiria ase gazeti ya Taifa Leo korene ndara moyo mito ishmenera raligeria ya rasti gazeti chine
aigase gazeti ya People's Daily nge gukwanira igoro yo mugavana bwe county ya Siaya James Orengo na bego mugavana bwe county ya Homa Bay gaiga Gladys Wanga no ebichibiche cyabo kire gaiga Gladys Wanga niga bwateri kondo kobokona baigo asoko konde nigo kolete igo mwanchito Mulgeria kurendo Orengo nena bwateri kondagu atebani one time gaigo mwanchito Mulgeria egento bagatebankeli nga tibali koywana kwikira boniga buna barachikunyara bagokora oborai bwabo asisemo chiria chia Umabei na boigo Siaya mwanchito Mulgeria ne chisemo chiria chikorau na baraya baguseto batebanga egesa kukeria kiabagere aiganigo bagochikukwanira igoro ya ayomolembe na boigo bagatebanga kwikira boniga ntukora usomole no chikotwara ego chikotoka na bigo kuigwana egati yabara ikora se county yo Gladys Wanga no mugavana we county ya Siaya negati yara mwanchito Mulgeria arase gazeti ye kore ntushonyara togo soma asobwagare tiano yemto Ishmael aratuira go chastiga seti chine etonya togo skomutu ase gazeti ya People Daily amambia kerokerio ko yeligereria lingana limwe gatabana governors who don't see eye to eye aba governor babere kurwa se orogongo rwa Nyanza omo governor yo mekero kolieria ya asense meye muno mo governor we county ya Siaya James Orengo na baigo mu governor we county ya Homa Bay umenyekana na Gladys Wanga abanaba governor babere ekia maneke mukia ODM lakini tibari kuligererania eriso aseriso abwaso gwatananikana kugendera tekororekana egati ya bora boigo asensemeria yoborai na boigo ekerokeria keroyomo agendere tekurwanira manganaria a succession ine ningoganirie koba umunyango ngoseni ngoganire gutwara chinguru kobwa oyonde na mono ase kura sorogongo uruigwinyorekara ase chinsemo chinyingo kweguna onero ganire koba omonogeri oyonero ganire koba omurai bwegesaku ekeiga igo ainaragendere kwene kiwako rwase ensemo yorogongo rwa Nyanza na mwana seseberia luwa Nyanza mugavana James Orengo no mugavana Gladys Wanga abuno bawo kwanerwa na mwana yoni garase peja area ya kane emambia ya bono iga asensemo yanda sengazeti ya The Star emambia ye nigekare gukwanira amangana abwatikane na cheap rail returns one route at a time ekarugo kwanira amangana abwatikaine ne reli yeregega ya Nyahururu yo yabere kurwaso mwaka bwelfwe mochimia kianda na 53 abubono yabote yake kwirane roba korali bwaye ase wiki yiga ya itetena ase geka egetambe bono ereli yiga nigo konyete ne inego se bokorali mbraba bokorolekana lakini bona ase weterase upgrade na bintu biri bitatu gokorekana na bono nigo basombi bwiranereirwe weterase ereli yiga na muno ase ereli ya Nyahururu abo asekara korokenda Nyahururu safari train arrives asesemo ya Olikalau railway station nigobono abosombi bwachakire gokorekana wetera asereli oboiga bwabera sekigetambe sana botayo ase ensemo yende inside ODM's plan to fire up its bases ahead of 2027 polls amangane kiama ekega kya ODM okwerobere bagendere tekwerobere bwesi bochori bwo mwaka wechili fuibera 2025 na kabere na mono asoko genda chingongo chiribo bwate ugusirwa okonene gesiasa ainaro ali igabo ase ensemo yende nigekare gukwanira mangana bwatikene na flood proof toilets clean water restore dignity in Nyando flood proof toilets akere to kwanira machimba chiria chobo chenu nchirega cha kire koretwa chigo na flood proof toilets ekerogo chirigereria echinde nchiria sometimes reportable and all that lakini again tukwanira kanene nobo chenu nabogenderete koba kwene kiwa asenseme wetera sinyomba echiga chobo chenu narakwanira semambia yabona sengazeti eyega ya The Star naboigo ayande amange go chaime ni chigo komanya ase obwagare kolende tetchakene gazeti ya The Standard yamambia yabona kerokolieria ase esura ya isiko gabo nigo konyorana ne kieni kyoyo kabere omokonyi bwomurayi bwenserigari gashagwa bwo murayi kiama kya DCPE abo ase kina kyaye abegete ekina se kigambiro kya igoro ekigambiro akenene ase keria ase kigambire kigakenene okwamiriri kwaye kwalinga igabo nigoro yo kwamiriri gosekina kibwatikene no kuruswe kwa yabisi ekibono kyabetike korekana ena chiyo mwerio yabetike kurugwa seri tukoria igoro na gwetra sene chiga
ebintu ebinge sana byabete bigukwanirwa abwo ase bono nigo bono impeachment yabete upheld goseni agoche gutigara koba isiko yobisi korinde ase ensemo yende nigabete gakubwatokirwa chi million $50 inere besaga niri gocha kwewa ose kubwatokirwa ase serikali ase nginchu amangana damages gocha korinde ase amangana bwatikaine nere koba abisi nabo gocha kuborekirwa kyoburai abwa sense meibono nige gutigara na nigo asiekeire tari gocha kuborekirwa kende yonsi ase nginchu wetra sene cheria rita serit korigoro na asense moyende bono no kuganya tuchikora di gose ngochiara kogenda ase kigambiro kerigi appeal gose court of appeal na kogenda ari kobeke kina kende nande kwamererie na cheya rwitwe ne kigambiro ekenene gose na ki aina ase page ya kanene page ya gatano aso bwango mono page ya gatatu ne mina ne siginyi egati ye bunge yaba bunge ebunge ria enene ebunge ya senate amo naba governor naboiga se ensemwende e obisi area ekwene kibobogi wechibesa gochiase chi county na bukyo kwanirwa se page ya gatatu emambia ya bono nigoro yege ikaro kiari ngeri tukoria igoro egati ye bunge ria nene amo ne bunge ya senate enga kibagendera tukwanira igoro yabeseganirie kubwatukwa egende ase chi county abwo asensemo yende National Assembly gose bunge enene nigo propose babwata gusebeseri babwate igege mambia ya bono nigo bagane tiebese kerengo kia ekirichi billion chimyenye 25 shinyare chiko genda ase chi county aso mwaka bwe chilifu 25 na rimo 25 na kabire korende asensemo ya senator nigo bagokana nigo bagane tiebese yo ekini we mpaka chi billion chimyenye 43 igo asensemo entangani ebunge nene nigo bakoena na korengana barabwo nigo barochena tigo bese kerengo kia kerechi billion chimyenye 25 chinyari chiko genda si county kolende senator nigegane tie 443 billion korende aitari kwerera agabwo korende ase ensemo yende nigo ase ensemo yaba governor chinsemo chirega dini satobono chekirenye aba governor barabuni go bagane tie 534.96 yani kerikirege ya mambia bono kerina aba governor ebategete babwatukire 534.96 billion aba senator ebagane tie 454 billion ebunge nene nigegane tie bwatoke barabuni go bagane tie county watukire 425 billion okay EOBC area ya Commission on Revenue Allocation baraboni gobagane tie county nyare 458.94 billion igo chinse moninye igone siginya asege karokia igoro koigwana tikoyo kwabeteko kwenekirwa asingencho ekerokolie ne chinse mwenye aba governor bategete 534 aba senate ba propose 454 ebunge nene go propose 425 EOBC ya Revenue Allocation nigego propose 458 ine no manye tena ntobwate liente nye limo gose umuntu rumutene nkwensengi,ma ngokwanirwa arayigo kurukwa Elon Musk uyego tabekana na wikiraboni ganere ore umuntu mutene nkumutangani nsengima abwaso wikiraboni ga wadeness ya 35 trillion na bone wiki ye igaya mogeko era wetera so bunchoreria na boigo okwigwana kora chiko baroro wetera si company chiri chaye egati abe ya SpaceX gokwanirwa abo nigo bono obotene nkubwa ebara chiko cheruka bogende up to 108 billion epeji yakanane ya gatano na mangana bwatikene nekina kiagashagwa abono naro agokwanirwa abo unanaika gokweresera sepeji ya gatano narimo oyo kurukwa David Maraga igoroni gabe getubyara engaki abetika kurubiria osenga kiyo kurobekanira kwa betu kwareganwa rich koregoro na keria David Maraga mona babwatani bande babekire tubyara gosukurobekano ikani okwarenge kwamereria abo ase endemero nerega iga egukwanirwa nendemero eyege kerokeria koligerirwa ase obwagare mambia bari ya Nairobi National Park obwaga chimbori boganiri gokorekana abo ase kiombe gya Kenya Wildlife Service bagotebana obwaga chiboganiri gokorekana ase endemero yigere yechieka emerongo kianda nendemero abo ase ekorukwana Nairobi Animal Orphanage
now egana iri kubekwa chinga chinge ngochero kwanyorana di emenyama nero gocheanyora egocheanyora emibasokano gose yaumia yatigerwa chingoma au igobono weterase Nairobi Animal Orphanage abono chi emenyama yegega niri kogenda ibe kugaria erendwe nabo igokoligererwa ayinkorengana nekiombe gya Kenya Wildlife Service buna bakwerera asubagare mambia ya bono korende wetera sensemu ya maraga barabo nigo bagenete na land grabbing egendera tyo korekana korende Kenya WS kiombe kyo gya kanire na yaya ene facility eganiri ekobekwa bwo echigokonya ase ensemo area yemenyama imeyense page ya 5 na kabere tokogenda baka se ensemo ya Nanyuki county ya Nanyuki abo ensemeria Laikipia bono kurobekana nigo kurobiri gochia gose nigekagere no kurobekana nkorega kurobiri tikolia rero kurachiko korekana kwamereria okorosi wana kwagachwa ensemeria sabaroire baria babwate bimenyererio byoborwere bwa Ebola baguche kubekwa nabo igokogendera konyora obobwenia igobono ritikolia rero kurobekana nkorega bukorobeire abwase gotebekana na wikera boniga ense ya Kenya nigo eganetie 2.6 billion erio emanya koligereria nabo igemanya kweroberia na kwebanga korwania oborwere obwiga bwa Ebola inerebese ganiriere 2.6 billion buna ense gusemene serikali wetrase wizara yopo chenu emanya kwerobere na kweyareganya korwania oborwere obwo na gotanga oborwere obwiga bwa Ebola korende 1.7 billion nerebese yabwatukire nense ya USA abwase 1000 PPE nechia donated na ekiombekeria kiwapa chenu kia WHO ochemense ya Kenya so kweroberia kurwani oborwere obwiga bwa Ebola ase 23 facilities ose Ebola isolation centers chiganiri kwagachwa ime yense abwa sense mo bwigo kurobekana kondo so kwamerera kolega iganko liana ase county ya Meru ntubandi kuna the Imenti Development Forum ekiombe kia Imenti Development Forum igokirema mincha no kwagachwa West State Lounge ase county ya Meru enyomba yomrai wense ase county ya Meru ase keria korengana barabwa tebana ebintu mbirega bubingencho mono biganeri gokorekana ale na kwagache State Lounge ase county ya Meru abwase bagatebana korengana project ye korengana no yokuru kwa Mbogori Charles Mbogori oyinero munyakirogo nigo bakare kwerera na bwangu ebese nigo yatumikwa ta high city hubs ase county eyo nabo gwekerania amagendero ase bintu binde ase ngencho ekyo tikeri gento kiengencho gwekera bono iga abwase 100 acres inero ekiwango sekerengo kiendemereyo abwase State Lounge yo eganeri kubekwa se county ya Meru abwo gwekera se page area ya 5 na kabere nsemo ya gorendedi sensemo ya no manchito mulgeria teturachaka no mugana obo mu sayo yomo otoekanita sigati abali bare gokoro korobekana imensi ya Kenya aiga tubwate bicha yayo manchito mulgeria kurukwanga Mr Speaker satmeti gosenkwa morochekero korobekana kwarenga somako 2024 bono kuruchinga kicho manchito mulgeria nigo abona betka weso kyabange nigo bakagitenga Mr Speaker sa huyo korokwa Ezekiel Kiama osirio bagima bwae na osego sira senchera wototokan wetira asokorobekana kuri bwa kaneta somako 2024 basaya bange bagasiria magimabo negati abantu bali bare gokora korobekana mechinsemo au bakaba bakobeko byara bandi bagusuya magimabo kurene aigo manchito mulgeria nenkwana yago tebabuna banyati bagoswase bonge aiga kwanza egento Ishmael mugano yo nayo na rase kakego yatebanga kero bali kuri omochera ali asibunge tobwate chumbi nanda gotebonye ngiria bara ibago koromo kiabia ange chumbi njale ngororo egento gekogera echumbi tari gocha yabalia chinagere chigatari na chumbi yale ngororo kwa twarachira se hoteli goseme bogani yega emene no konyorana ngakiende no nyene chaye tiri gutwara sukari echaye egocha actually tigane yigo kwanda kwaletera kwebekere echaye egocha iga amacha molero akoletwa kare agatamusi mwino ga amabera acha kare echubendega
esukari yacha kebekirega alafu ibinda konya ne kahawa konya ne chocolate konya na majani ebere no bibekire bono nayo gwechorera ninki okobeka the same way sense merie chumbi tari kubeka labda manyete amangana ayega yobo chen gose afya sonko bwatiere oyo mwana tebagalia na there is something, there is a secret tari twense to koli chumbi lakini rende ne ria gukwanira ni maitene nkwana twa kwana manchito mulire gazeti ine rio kuraiti omuntu galende na kikurara aseti aba Kenya comment kidogo endo kiria goteba Ishmael inga egento kiabairita sebara kwene kyokorobekana ni libataite finance bill teba segwetu wayo mwaka 2024 ekirete barabogoswa asebunge na bairete gaigamna basweta sebungo manchito mulire buna roche gatia basaye bagwitwa na gusiria magimabo kuri na otebanga nerituko ataibe asobuguma bwae kera kunyora abana jensi buna bachagete bakaba bakweyagacha nabegote bangamba chikorigereria une serikali egokorana goigo goikirania emerobiri yago korinde gentaote bagaigane finance bill ibatata itinyarike wetu wa usomo swada we finance bill bakagenda se bunge agwo no banyatu manchito mulgera goswa bakaba bakorigereria gatie bintu biria abarayi bari gukwanira se bunge egati abo bagoteba chibango chiri chialengoro naboigo budget yeyu bagotebanga tialengengia kero to kwande budget mwanchito mulgiria omwaka oyo nigere 4.8 trillion no mwaka oyo nigo yarenge 3.9 trillion awasibagotebanga abasaya bange nigo batagite finance bill itenyara kegweta kurendera kwaneru enyare gekobekwa enchereriera nyari kekobakonya abakenya kurino manjito mulgira makoornete igoro y'ababunge buna baikaranste agotebanga ababunge 195 bagaite omuswado ibwe finance bill nabega ababunge 106 baka kana gosibaga kekureringa no finance bill itenyara kegweta agotebanga mubunge tayo talenga se bunge ekere finance bill yale wetwa nabaigo batatu osechi spoiled ballots chiarenge isato eyumchuri cyasagito mwanchito mulgirendo kyagerete abasaye bakagechwa bakatebanga tiga basoye asebunge korendega igo mwanchito mulgiria ngagotebanga egatiaria atagogetwikira bonigana abasaye bari basiritia magimabo asomwa ko yo 2024 nabaigo nabo mwaka 2025 batebanara abasaye basiritia magimabo ikyagera serikali teri kwegena nabaigo teri gotaka abantu baye banyara bakubwatuka ebirengerero byaye agotebanga maiga yebikore ibyonsi nigachitake bise kyagera niga oboitenga obogima bwaye tbwarenge asagia akagenda kebisa nabono nigachito mwanchito mulgiria tebanga nechira gichiria chogwetia finance bill nando iranire igoyengo mwaka 2024 magaye myakebere iranire gento kiria tebanga 16% VAT asomogati tarigo chiko yanchera no mwakoyo nanda tebanga nonye abasaye bande basiritia magimabo abande wikira boniga mbaraigolirwa abande bagasira senchira yo tutukanu ere bado naira nasipara nande ngokwanira aligoro ya tato mwabokonye oramo seria otebanga nachitaka mwabera kamote ya ino mwanone tingogo tamesa guri kiagereke kware korera ne haki yabo mwanchito muligiria kore nabugo somero mugano yo se gazeti ya The Nation page ya gatatu kore ndo bayigongo kwanirere igoro gaiga yo muswati oyomo ore myaka ya 30 kurwa sense ya Uganda aigani gatogete mensi ya Kenya kabwata malyogo yogotindia aywa itane tichi milioni ya 5 ni 3 na inye 84 milioni mwanchito mulgeria kurende kigambiro kigoro gikabage kumubeka asense media kuro mwaka 2010 akabaka gusiekirwa kurende barchite bagatebo mwanchito mulgeria ngatigaba muigorere kiagera oberere gagu negative bintu binde mbere bitabwate tuwa soko ene kebune myaka yu 15 akobera gagu asekigambiro ose ekobera gagu mwanchito mulgeria arabiga kona chirwe kina kiaye nigo bono abetega kwigorwe kiagera obera gwekarande nkorwa senseria ya Uganda marieta ina bogosomera sobwa gariga kwa Ani Birongo oyo abetega kubekwa byarase egeti kicindege gya Jomo Kenyatta kurende bayigoto gosuka mutuma nchito mulgira ukwanira baligoro yoburoiro bwa Ebola facility eri yale kwa gachwa semo chala Kipia airbase aiga
ndoche ne kigombe ke mogia katiba institute igani go bagotebanga nigo bataitukira na seke gambero ekiagere nseri ya America no kubwatera nensi ya Kenya wikira boni gatibarati go kwagacha osobwagachi bwe es facility eyo enseme yo mwanchito muligiria ya Ebola quarantine ngento batebirenga nkeringa ense ya America teri kubwatiri chiko diense ya Kenya na ndeteri gotegerera okogania kwa Kenya egento batebironye bakogenda gagu banyole facility negesaine kwagachwa nigo bakwira na sekigambera kirunyore ngari tukuri goronto gatebetinga gukira boniga chigari nchoro nando bwakachimbo gendrete asichinseme ichichala ikipya ibintu bigendrete kuirwa sinseme ichura bagatwa manitwenga abanyagitari kurwa senseri ya America mbanyariti bagosoimiense ya Kenya ilikwene abuna onde bwensura twale science yecho ebe mono aba America bali barwa tumanchito muligire usibara tokeno burairo bwo mbanyare bakubwatukiro abokonyi kole nento bagote bagaiga katiba institute tegera bachiete gali uyo mto Ishmael nigo bayiranitwe bagateba ngati bamanyiri ekero batebe tigunga mbamanyiri bagateba amalietabo kolende bagateba ngantora tebigwa ngabantu buna inumugane irigo swaga igunga igo bachietoro bakairani gwane gento kiri batayitikorora ne facility eyo egotebekana ngategenderete lakini nyole gaseti ya the day nation itkurigoro nyetetenga abantu mara babwati kigali ororo kigali nchipakiri ne facility area negenderete kwagacho mwanchito muligeria kolende gaiga nigo bagatebanga nigo batagete ense ya America eske ogochika kwa Kenya na ndege ntwagote bankeringa kera bagochikobolia nigo baboli US embassy nabo baranyare ko bali chibu kolende bakogenda gali tubali konyora lichibu liri baganye tumwanchito muligera kolende bagenderete ko Rwanda kwene kyabuna facility eyo terigo chia kobe question semicho kolende ko igwete Aden Duare mwaziri bwo chino tetenga we don't have to consult the Kenyans rasma tubabuli abakenya nga ninki kitutagete kerende yonto Ishmael nabokora sukamo tumago swa bawusema ne kugenda kurasi gazeti ya The Daily Nation ase gazeti yende ya nemambia ya bono na mono ase page ya 5 na 3 ne page ya kyanda boigonge kwanirera mangana getara ya mambia ya bono. Education crisis worsens as more schools close over student unrest. Ainara gukwanirwe mambia ya bono abu asego ikeraboni gabor kiwe 35 na 5 na 3 babikirwe byara kubwatikana nuko bwatiranirwa nebikoro ebiga byogosamba chiskuru kubango kurobekana na boigo ase aliagendera tukwane kiwa chiskuru emambia ya bono wikirabona iga nigo chiskuru chinge nigo chigendera tagusie kwa ime yense korende gwetera sokwereneria kwa mwarikio marena ase wizara yechisemi Julius Bitoka ni agoto yabana only 0.8%. It is only 0.8% chiskuru necho chia siekirwe kirabona igegemeretina calendar terigo chigo chencha calendar itisem terigo chigo chencha nabego chigo tigara igo abwo ase page ya kiandabono korengana nababunge mense kosokoboya ningo kendera tukurwe gwana bono oyo Julius Bitoka nigagendera to commis handle wizara yega yetisemi naigo abangi bamugaretie na uyo bwango nigo atumwenka gose niga aganiri kogendanka asingincho obokoreri bwa musinyire nabo igo osirwekereri obokoreri obwikiranu ase sector yega yetisemi ime yense oya korukuna nero mu waziri wekancheka na John Mbadi nigo achakire chipara ibere igaiga Mbadi launches construction of 2 roads in Migori County. Nechipari chiga achakire pare ya mo ne ya Kayawanga Kwoyo Dede Rapogi Awendo na bwige ya Odho Got Kacholo Road sa abwa sa tebire na serikali nechikwene kiana chipara echiga gentuke kurukwa na serikali ngochera kwene kinankwaga chire na bwigo echine nkoba chira upgraded erichinyara chikoba ekewango keria chiganirie koba ase ensemo yendo mwancho muligererie mambia ya bono bwigo amangana narakara kwanirwa ase page ya 10 igoro ya esiginyi eroro egati yomurayi bwense obono amo noyo kabiro murayi kandi bwense ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta asikiribono na why Ruto allies are desperate to have Uhuru out of 2027 game plan bosiwa bachori bonene bo mwaka bwechile fuibera 2025 na kabiri obwo bambura igana na beranyarekana na oyo kabiro murayi bwense ya Kenya kandi Uhuru Kenyatta na barachigoswana na nobochori bore bosi yakerenga kie bono bamoganetie na bwango niko aba isiko
gose niga risiko ye plan ye yiga labda nabarachi ko influencer ngora tabatore na no ko influencer nabarachi ko influencer obochori bogocha onyore nere ukuraiki amakerigia Jubilee igo bono asensemo ya siasa bakora tebana tukunyara ko bashua tukunyara ko banekene goika kwarorire gose kwaene kirie tukunyara ko bana kene asinginchikeni yonsi nabokego korekana ritukeri masi siasa ne rituko linene mono igo asensemo yo engakia bange bari ase serikali ya Kenya kwanza bari na koregana barawe baroche na bwango murayoyo iga tagani irikoba usekwe bwatane na siasa asichinga bune ichiga nigagane irikoba umutimuko ntwarora ase enganeria na yaba propose na aurwe benefits irichia yakonyora na anyare gakurwa egati abarayibwe ba okwanero iga ntubwate ndindi nyoro oyino mabungo kiharu omorai omobunge wensemu ye bunge ya Kikuyu Kimani Ishungwa omokonyi bomorai wense Professor Kidore Kindiki abunega tia bari bagukwanirwa iga nabo igo keroyomo nkunya kurwale keroyomo nkunya kurwale omugano oye Uhuru formed the National Alliance TNA boigo asepeje yekominkwereserere na esabari ya Uhuru Muigai Kenyatta na kiabere buna ki achagete na kiaswete ase siasa kurwa so mwaka orwechi 2013 magiga yokonyoro bobui kurwa ase ekegambiro kerikia ICC International Criminal Court kurwabwo agacha akarosi kiama kiatie kiariko kuna the National Alliance alafu kurwabwo mbache babwatana na William Samuel Ruto murayobono maiga yokubune kiama kerikia nke United Republican Party URP gocha na boigo later mbache babwatana Raila Odinga wetera sensemeria ya collusion to Reform and Democracy Code gocha paka mnatuaste goika omwaka wechil 2015 na ibere ekiama ya Jubilee yache giachaime gocha tuacha tuaso paka bono mwaka 2022 paka bono ase torochi na baige kwanira igoro yobokorari umurayoyo iga agendera tekurwa na mono asensemeria yokwene kyomorembe ase chinkwana chiagendera tekura emirubiru au yokwene kya omorembe ase chinsemo bunabono asenseria ya DRC Congo asensemo yendega aborokiwa batano ayana arakarwo kwanirwa ase gazeti emambia bono boigo aborokiwa batano besukuru ya Magereza Academy egotoka imie county ya Nakuru ensemo area ya Naivasha na barabwo nigo batangire asikire gotebekana na eskuru yega nigo yatongiwa gose nigo yaya abwase enibo ere wadenes ya yere chimillion isano yabakegosarigwa na bono abaiga batano abare bono abakagerwa nigo bono batangire gose no baralia abwo ase chinga kiboigo wenyera barkyo bari beskurelie utumishi girls na barabwe kerabo nigo batangira segeka kiamatuko emerongo ebere nerimo igo abaiga na bande na baro batano bamentirwa ase lista yabaria baguchikondera gotangura baigo kina kiawe chikotegererwa asekeria tokana nigo bairerete eskuru eyeiga ya Magereza Academy gotoka sensemo ya Naivasha nero gocha koya ase ensemo yende mambia ya bono kerongo kwirania magega ke bono ninkwirani bakase kina kerikiari gade gashagwa erikorire lina ninkina kiabetke korkana ase ritkorige rogose na kisabari yega ya veire wetra asenachi yabana chiebi na batatu Eric Ogola, Fred Mugambi na Anthony Murima ekine kega niko kiabwate chiroling ostinachi na judgment yarenga niko chiarenge gosenigo yarenge enachi yarenge ase egetabu kiri kubwachi page ya merongo chimia isatu na merongo 5 350 pages igobono enachi gachaka yarenge chinsa isano nemo chiamo basange nenu swalia na bayasite kagenda iga paka chinsa ibere igaitani kaenda moino na se final analysis ya ekero koligereria engana nerega ya public participation yabetike gukwanerwa abwo asebono yaringe na korengane na chiarwe tugalia na public participation ya korekanite eisaine public participation gose okonyore birengera likurwa se ensemerio mwananchi
buna ebirengererio bya rwitwe bisaine nabo igo yabetike okorekana and of course wetera sinchira au abun korengana nine chiri yabetike kurwego gaiga asense moyende Rigathi Gachagua obera awarded 50 million inere besa aguchia konyora iganiri kubwatikwa kurua se serikali guchia sari ku mwaka na singincho ya damages asense moyende ase enachi gabo igo yabete gekurwegwa ase nganeria yo mokonyi bo muraiwense obono Professor Kithure Kindiki ine ekyobekiriga IBC nkiyabetike wa approve ingana eyega engima nabo igo agacha gochoro no mokonyi bo muraiwense asense moyega ekambero yatebetena emeroberi yonsi iyabwatetiwe na kereke mukirikiaga niri gwikiraniwa ngia korekanti nabo igo IBC tiyabitirete twaroko boko asogo swabisi ko mokonyi obono Professor Kithure Kindiki asobo korari bwa Senate nabo igo asense merio bokorari bwe bunge enene ine barabwo inaki bagaire umurobiri oyega naki obete kogokorekane kuri umuchakano goika omwerio ebunge nene yabwate mocholinde lyonsi ainaro agukwanirwa bwo ase page ya 4 ne page ya 5 asobwagara of course kwabere ko kubwatia yegonse bwigona bokondera nabokwenyore ngazeti yago eryo bwenyorere ayande amangi abwo emambia ya bono wega asingazeti cheito emambia eyege engaki tokogenda ase omutumoko bwega tokwerana dina chyo komanyana na aliara asingazeti eria ya Daily Nation of course ne kwandeta ayanda mange emambia ya bono ayatra chikwemanya ase obwagarega sabono nukuragenda ase omutumoko moke turarasi umiriango chiruka torena na aliaya are kurwabu tukwerana ntogendera asingazeti cheito emambia ya bono toskare ne TV ya Gensoko TV oboroso obwomugusi Eye Gensoko TV oboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari nke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha.
obwira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio nsura kurubulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelyo chisemi nobosemya egyo obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mirna nabali b'ekinguru erikwe manyabo na wataka kuri kitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango temiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi Jito murigiria wigeta sengia Soko TV nigo tugendete usangana ya sensemo yechigaseti nabona sigaseti ya The Daily Nation tokwirana aigani bwatu mugano nago tebingoro y'abantu batano na batatu baseti ya magimabo wetera sumo basikana bwebara sensemo yebara ya Mombasa Highway haigo manchito murigira nigo tukumanyigwanga nekyombe kyabwate cyamate n'abasani kuri no manchito murigira gari yabo ekaba kegotumana nigo yalinge minibus kurukwanga Rembo Shato Sako yabwate ikyombe kyo manchito murigira ose abamenya bose abananchi abo manchito murigira tokumanyigwanga n'abanyakyombe kurukwanga nyumba nene ya Mina aigo manchito murigira nigo bachete kumuchengera mamo mwabo yomobo oyo bwate birthday boigo manchito murigira atokumanyigwanga ndiye kurukwandae ngone mwai litukodia Jumamosi bonsi batano na batatu manchito murigira ati bamanyetenga mbachikonyora mubasukano uyo kolendekero bari kwirana egari yabekanya ke gutumana negari yende asibanyate bako cyajate chigo sirio baraso manchito murigira bakaba bagusiria amagimabo aiga nigo bakoboria abali babwate manchito murigira Kigali kero barasipara kwene kyabnanko babali maiso abateba egati y'abantu nigo bari kurwa chinsemo cy'amasumba bakweni atrifa n'abayigo chinsemo cya Machakos korende nigo cyabete kigo twumana manchito murigira bakaba bagusiria oboroso bakanyara bakonyora mu basukano yo chinsa cyabotuko sane yabotuko aguno banyo tumasukano yo manchito murigira korende egento kumanyigwaga igo manchito murigira niribaburi boige serikali konya bakori egento korwa nka table banking ngaiga bagotebanga bono nigo kwikira boniga bataraigwana chiamate chiabo tichiraigwana tichira chaba bateba into terms manchito murigira banyara bakoigwana
buna banyarire bago watuka bokonyi kwetera no enechi message chabo cha WhatsApp ngakibara kunyara bako baganegatiye kibasiri cyanyarire konye chikorwegwa nabo igo konyasi bataraba bagutarira timeti osino bwate kyombe kimwa chito muri kerato kwanira ebembe biri bigotarira chiamate kwanyoranga kwenda mole mwabatarira balia banyarire bagusiria bamwabo gose ekero babwate eshere babwate umurubirio mwaba mukubatarira kuri no mwanjito murigeria ni gotokote byasanya riga kubeka chingoro cyabo asagi ya chinga kibine chiga kolende mbagende takubwatukirwa abakonyi eri kwenekya buna nkonyara bale ba gutwara okwiwana kuri mwanjito murigeria tukariga set ya The Nation aho tabiri tukigoro maraga nabete gakubekwa byara yo ne former chief justice mwanjito murigeria boigo omurai wekiombe kiriagi korwa United Green Movement gaiga nigoritsko rigoro mwanjito murigeria betega kubekwa byara wetera ase abatebekana nigo aregati abalia bariko kubanga okorobekana uchias chinsemo chiria cha Kenya Wildlife Service tokomanyigwanga chieka 89 gaiga nigo chitaito tumeka century riembe batatagiti mwanjito murigeria astokomanyigwanga niga serikali etagitebono kubeka ensemeyo enyarige koroserwa e parking ya Bomas kolende nigo bakaniro mwanjito murigeria batebenga chieke cho nechinyingena buno bolemo botagane irigo kunwa kolendo mwanjito murigeria witira sabobisa ba Kenya Wildlife Service nigo batebetenga obulemo bwo ebintu biri bogokorwa noko okora gali mwanjito muri yose okonyara komenta chinsemo chiria cyabanyama bamenyete abanyama bari bare asenseme ya Kenya Wildlife Service serio banyare ba komentwa gagwo mwanjito muri yerengo ngari tkurigoro nabegitubyara kuri ndi nigatebirenga abanyanyimbo tibari kubwati richiko nabegoti batageti no ino korobekana kwa morembe tukumanyigo ngo korobekana kwae nigo kwari ngo korobekana kwa morembe igasomo cyo Nairobi kolene abanyanyimbo batabegete chi uniform chiri cy'abanyanyimbo nabo babete bakumubeka byara kolende kweguro mwanjito murigeria egati yabo bisakurwase Kenya Wildlife nigo batebirenga omugondoyo nigo bekregari onyale gokogarirwa elio abanyama bali banyale bakubekwa chinseme chokole ntokomanyigwa nga mugondo yesokoni gunigoroniwa 8 billion isato 6 billion nye nande nigoganiryo konye abananchi tali serikali nabo gosomera sobagaro mwanchito murigira mugano yo rase gazeti ya The Nation page ya gataro mugano lyo gashagwa mwanchito murigira yo minto Ishmael nyaka gusanga naye rase page ya kane page ya gatano ase gazeti ya The Nation nabo gosomera sobagaro renga ninki mono bagokwanira ase ensemeyo aseseme ende mambia yabona sengazeti ya The Star nongo kwera subwango mono nigekari gukwanira mangana yekiama kia ODM's ambitions ambitious plan to fire up its bases ahead of 2027 elections bosiyubo bochori bo mwaka bwechile fuibera 2025 na kabire kiama kia ODM gya chakire kweroberia na boyego gya chakire emerobiro ao unenchira yo kwevanga na koreta amo na kwerekino bomo mboraroro kurwase chinsemo chire chimenyekaine na abwo no babwate no ebezi yabero boroso baba no borimono secretary kwanda mangana liye chingongo egati yabo ne chinsemo chike chiko kwandure mambia yabono stress wase chinsemo echiga ayega no nyega gokorekana bado wenyore chinsemo ichiga nigo chirebere tubwate semo ikuragwa na Oboru Oginga na babo Gladys Wanga tubwate semo ya kabere bogo ekuragwa na James Orengo na Edwin Sifuna abwa segati chinsemo chire chikoligere gumono norogongo rwa Nyanza inere stronghold entangani ensemo ya Western rogongo rwa Pwani gose Coast ntubwate Kajiado ntubwate Narok Northeastern ntubwate Turkana abego ntubwate county ya Nairobi kurwabo ntogende guchinsemo chia Turkana guchirogoro ekinegati chinsemo chiria chikoligererwa emambia ya bono bosiwe bochori obonera bo mwaka bwe chilifu 2025 na kabere gwekera bona iga asense muyende korokana chikaunti ya 2025 kiama kiodium nkibwato bomanyi nkibwate ababwatani nkibwata supporters ige chiri chikaunti chira chikoligererwa sana ekatokwana chikaunti ange emerongo ebere na isano chingima engazeti ya The Star nerbono mambia nerbo igongo kwanira mangana Rigadi Gachagua ayo tuabere to kwanira kurumo chakano wekera bono iga asense moyende oyakor kwana nera William Kabogo oyonomo waziri
bwobonchereria tari bwoboncheri konero mu waziri bwobwereria bwamang'ana amo ne chinchira chekerero gose wizara IECT wizara yobwereri bwamang'ana amo ne chinchira chekerero ningakare gosuguma eng'ana erege gatukwa na mang'ana digital economy abwo ntubwate baria bamenyete noborema ntubwate baramete noborema na bwarabwo mbagani erigo tigara magega ekero kiria tugukwanira amang'ana ayaiga yugunchi kusamo nchiragendera tokora kana sinchira chekerero na barabwo mbagani iri kuinyorwa asekera ekemo tebana barabwo nigo bago tigara magega kagukwana asekaro kya gatano na kabiri gya Inclusive Africa Conference asomucho yo Nairobi bas ainaro abetka ukwanira agabwo asabagendera tugusuguma monona onde taiyo mo Kenya taiyo uganeria gutigara magega ekero tukwanira amang'ana ayaiga yekerero amang'ana abwatikaini no muruberi obwogosira abasae omuruberi onyota bono guchakira stariki 30 asomutienyi oyoiga ugatano narimo ebese yiga nandi neche chake kubwatukwa eri kogenda ase chinsemo au ebese ni chake kubwatukwa eri kogenda ase abasae ayang'ana amane wizara eria yebyombe amo nobwonchereria oboke ewizara yebyombe amo nobwonchereria oboke gostokora teba buna micro small and medium enterprises ayinkorengana no moriki Susan Mangeni na bono stariki 30 ne chia bekirwa semo irichikwene na ebese yunkubwatu kwere ase ensemeria ya kabere onyore ebese ye yabwatu kitu ase ensemeria ntangani abasaye bakanyora kengo kia renge around 25,000 lakini chirwisa tonchiri cyari kogenda ase kigancha ase ngincho yogo kora savings cyago mweno garia igobono asensemo eyiga ya kabere ebese inalyo erache kubwatu kwegera tokwanira amang'ana abwatikaine nabasaye aiga Ishmael tokona na gazeti ya The Nation gokwanirira iguru yekyombe kiriake NCPB aiga ngo bateba bono ngo babwatukire nanda moyo naruchi abamenyikuru asensemeria Eldoret nigo batebetenge ikyombe National Cereals and Produce Board nigo gitaraba bwatukira moya sige kigitambe kuri no mwanchito murigarega bateba ngabwatukirwe ajuale chiguni chiribu emia ayemo tumetukira boni ngausa konyorire kuri no mwanchito mena bagosomera subagare abateba monona sinsemo Rift Valley no abamenyi bechinsema babiri bakwemurungania kuri ne bwachire kuri no mwanchito murira togosuka mutu ase gazeti ya The Nation bayigongo bwatwanirira igoriyo kubwatwa gwechibese ochiase county aigani go bagotebanga nigo bataiti chibese ichimentu magiga yaba senator gochikeya kor 454.7 billion gochia 443 billion no mwanchito moligeria kolende bono nigo chitenete 440 ichibate bringa nigo bataiti chimentu noyo mwanchito moligeria no torochiga igano MP Usonga gaiga MP Usonga Alego Usonga Samuel Atandi nero tebrenga chibese ichunigo chikana irichimentwe eribanyare bako ikirania emirobiryo ye county bataichimentu ko 420 weka 425 abatebanga konye nigo chire 454.7 nigo ngachia kyani wo manchito mena bago somera subagare oli gati ali bago kwanira konene ni bago tebanga nigo bataichibese ichimentu na bago chipechiko bwatukwa osias county chinyachi wikirania amaganyo county konendo yo mtu Ishmael tugosuka mutwe ase egazeti ya The Nation intobwate handout iri ya kabere aiganiga ukwanira iguru y'uburoire bwa Ebola aiga tukomanyirwa gwikira boniga cases tiria chiarorekanire ase enserie ya DRC Democratic Republic of Congo nigo chire 904 suspected cases chiri bakagirite kolende chiri cyabere confirmed nigo chire 381 nabayigo abantu bali bakageire gosiria magimabo nigo bali 119 kolende bali confirmed nigo bali ikomyo mwanchito muri yasto kumanyirwa bayigo kurwa senseria ya Uganda boyigo abantu 19 bakageire kotwara oburwairo bwa Ebola asinsemo boyigo chia Kambala kolendo mwanchito muri ntukirito kumanyirwa ense ya Kenya nigere gatie chinse chiria ikomi chikageire gochia konyoro mu chando yo onye abara ikurasi seme icho tubari go chwika nonye nebinyoro boyigo babeke mikakati go semero biriyo kwene kyabuno burairobo gocha bari kunyara bakobosiri na boyigo banyare chingurwo se vaccination eyo enyare egokonya abantu bari baranyare bakagire mbatuate mbabwate binyinyi osemba bwate bimanyeryo
byo burwaire obwo igongo mwanchito moligeria kora regali abantu bachakire kotebiwa osemiwa naye manyanga ningi keryoga ni ryo kole kero kwarero monta bwa tomu chando buno jo stokumanyigwa monasa abantu barale ntomu chando ne chisemo chiye chia Kenya Uganda border kwikiraboni gatukumanyigwa mwanchito moligeria nga nigo eigoire nabo gosomera sobagare litskori alere handout ya lero nige okwanire igoro ya maroiro mwanchito moligeria ngo kwanire mpox boigo no borero bokorwa nga tantebe Ebola na mpox mwanchito moligeria boko endora rigeria egatia biri bakwanire tega igamba kwanete igoro ya mpox biri bya biri confirmed DRC nigo bale 1189 Liberia nigo bale 425 Kenya bari banya tiboko bwatukana no burwairo bwo mwanchito moligeria ngo balinge 285 na bigo batatu bakaba bagasiya magimabo Ghana 215 ngonga bado tugende tukulani burwairo bwo mwanchito moligeria igonga korochinga omubirogo toyobya kare kanyagitali kurende tari okobo yene tote banga kakwegure mu biro tolimia kare kanyagitali gonga handout ya lero mwanchito moligeria kana kwanire handout nagasakara kaigo konyora kabikire akagazeti aka kabikire kando litskolia lero ngakwanira maroire au nabakunyara go kurya ero nyara go kwimanya asobwagare asoko remambia ya bono ase county ya Homa Bay nigo bono abatugi chinchoke chimya 350 bagendera tokonyora amaigerio nabo igo bosemi igoro ye chinchira baganiri gotumeka irwekerania obotugi bwe chinchoke nabo igo kwenyorera echiro aiga korengana nabalimi be chinchoke asesemo ya Kaspolo Bondo county ni ha Homa Bay amaigerio igwekera boni gakogendererwa beteraso moroberio lyumekana moroberio Lake Basin Development Authority kyomekekegima bakubwaterana na Wire Forest Management Association and Hive Limited amageri ayo nigo abaikererio batware obumanyi igoro yobotukibwe chinchoke ase county heyega ya Homa Bay abo na tukora sesemerie chingazeti mambia ya bono korende ekatuni yane mambia ya bono na ryaya ebwate kerokeni kwanda se ubwango mono eritoso abo ase katuni eyega yaite mambia ya bono aye karigo kwanira mambia bono muno ko chia koligeria seti byage mambia ya bono katuni yana senga zeti ya The Standard egotoka ase page area 12 nige karigo kwanira abo ebinto asense meye mwekero koligeria mwanchumo ligereria abo buno ligerete seti byage mambia ya bono nabo korora uyo Rigathi Gachagua ore asense moyenda kona igora aliase okobako gwokolio lakini igoro kolende ligarigeretie gocha inse yani tukuratana upside down alafu ekuneke gambero kerega bwo lingana li mwamu tutarika signali mwamu uyo Rigathi Gachagua ekeneke gambero na abande mbare barega bwabere na barobwe karasite nsabwo bakunya kukwana nkibago kwana oyo makotebana what's going on up there nkikendrete igoralia alafu musubati yorabuni akare kwera nelina he wants to overturn his impeachment nigaga chorana kurusiwa kwaye abisi ainaro agendrete gukwanirwa bwo na mono asokondera kumurikira aliabetega kwenekigwa ritkuregoro maiga yenachia yokumorusia yokurusiwa kwaye abisi uyo kabiromo konyi bomraiwe Rigathi Gachagua bwo igomraiwe kiama kya DCP Rigathi Gachagua ainara kwanirwa asenga zeti ega ya The Standard ya mambia ya bono your guess is as good as mine ekerokolire bicheyo aseka tunieto emambia ya bono Mwanjito moligeria egazeti ya neteriale ne gazeti ya The Standard eyo mintabwate gaiga yane nabara ibabere baikaransite aiga oyoyo mabata ikaransiti sekoligeria gwa Ishmael agwa bateba DP agwongidura kindi kikaransitega gwa Mwanjito moligeno bwataya bwatukoboka hali omorero nororo gaiga asomo twoye moino gaiga ntubwate Rigji Rigathi Gachagua Mwanjito moligeria nere no abegete crown yae gagwe gutwe yibotambe egoteba kindiki tis high court ko ena chiaye buna bana chito Mwanjito moligeria ekorokinga bono kindiki ni gabwate enguru go se chinguru chinyinge kobwa Rigathi Gachagua nonyo Mwanjito moligeria abangi bagotebanga nigo Rigathi Gachagua bwate chinguru asichinsemo chiria chia Mount Kenya kurinde chinguru chiaye bono ena chi nigo yachi kianiria na ikurasi gazeti ya The Nation Mwanjito moligeria na mangali nge kurinde botamengo gotebyanga kwanyorera
egazeti eri bwanjite eri kwanyara go kwemanya mange go kwanyara ko wesemia kurwa siga state chiteka tukunya to gusanga naye igonga kagitego wesemire nande kwemanyire egati atu asangire mambia bono Waigona bokonyere gazeti ya The Standard nedi ya The Star eriwe manya mange ne chingazeti chete mambia bono nigo chikoretu gocha sore so nigo chara turo cha sore amo ne university ya tangaza eyiwe bwatemero biro ao asensemeria ye chisemi amo ne chikosi ao echuka niri kogenda bwerikie eriwe nyorere chisemi na boigo gendera kwegendera liase amasomo ago gochakira asensemeria ye chidigiri bwate chidigiri ao bakwenana ntubwate amangana a diploma ntubwate chikosi cha masters na boigo doctoral programs na boiga samangana bwatikane na postgraduate diploma na boigo kwana bara maigiri asemenwa au buna bono mu bwekano omuntu bwege songo tubwate umuntu uri bwege Swahili French Spanish ege German na boigo emeruberende emenge emambia ya bono eriko baikera baakire namba osimigo itarase namba enoti sano na ibere enoti inya isano na ibere inyego 0733685059 boigo na boko barikira liuko wetera se email ere inquiries@tangaza.co.ke gose waikere wetera se website yabo ya www.tangaza.ac.ke eriwe manye amange igure university eyega ya Tangaza abuna sekenge iga gazeti mambia bana semo ya gatatu tiango tarara sibiri chiduka tukwerana ntaswa sensemo yendiye kengesegia kane asenkwani yeto emambia yabone county ni ya Nyamira na tuchikumulekerekerogo ne kyabangina Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke Nakige Kos, Kiemesa Yamangana Maya. Obulimi bw'essiro ly'obunda bwense kulere tali nchirende osira krobulimi obiyoke enyolere libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egyo obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe buneye ngiya ngaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi Manchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisi ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret neranyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo
alias omugusi yare enuretie tunyare kwa batoko ire kegusiyoro no mugusi anyare kwa bagako igwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa bagako igwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta senigia Soko TV no tuchi kwa batoko kora eke igekoro gito tunyare kwa batoko gekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondi ferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukura Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV oboroso bw'umugusi mugusi omwancho murigereri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete kotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare kwa bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi ili okorekana eta na ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV eli Italiane ni Innocent Onyango chinchira chito chigekoro nigo chira Soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Soko TV twachire gutoriga Sako kyomugusi kurwa Soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetero muroberyo bw'igekoro gito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera lituko ria Ramisi chinsayibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi ekoro yeito imeye Soko Soko ekoro yeito imeye Soko Soko ibyengia yakire ngumanga bunalero mugusi omwancho murigereri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete kotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare kwa bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi ili okorekana eta na ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV eli Italiane ni Innocent Onyango ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoro
oberio wikiage kiomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kirbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elikumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko Tomocha. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu. Tawe chanika
Autobat Kenya Limited no tuli gigiga asingin chao. Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi. Chipetiri uratumia asigalienke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na nyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri lyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchirende nsira kurubulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igero y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete ntairangete amaraba ekonete konya kukina yoka maraba konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi ao chini gongoro kwa Pathwell Machine.
asomoro buri bubori mino butugi ime yensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'ensoko TV oboroso bw'omugusi. Ndo mwanchu muri mambia bona meronge bere gure chinse bere chia bona mambia cha Afrika ya mu chansoko TV boroso mugusi umurobere nensoko bwa kireliane Ishmael Mogere na sasa mwende ntore amona dayane mambia bono asetra chiko so ase county ya Nyamira badaye engaki umugeni arachukira na me studio kuri kirogo kya basubati kuri ase county ya Nyamira aserieta Mary Nyakiralio na turachiko sanganere mambia ya bono rikolia obora ino bokorali kuri ase county eyega ya Nyamira kulende tutara ikarora senseme iyo kero kerie tumuganyete aikere mambia ya bono tubwate nsemo erega igega tukuligerio obokorali ase chi county chete mambia ya bono emina gose esiginyerega iga ne chinsemo inye abaiga nensemerie bunge nene tubwate nsemo ye senator tubwate ensemo yaba governor nabo igo tubwate ase OBC gose asensemeria ekorama ngana ye kyombekerigia Commission on Revenue Allocation bwekera bono iga budget nesogete lakini ukweigwana nkora iga gutraikiraniwa ritukore gorege karonkia betike yakorekana egatie bunge gose committee ye bunge nene nabo igo committee ye bunge ria Senate eyo yabwata abantu 12 koligereria na ebesa ekerengo kinganine kieganiri kugenda ase chi county chaito aso mwaka bwechilfu ibere merongebere na gatano na rimo nabo igo mwaka bwechilfu ibere merongebere na gatano na kabere asensemo yaba governor aba governor niko baganetia so mwako yiga ogocha gochaka babwatukerwe ebese kerengo kia ikire 534.96 billion inera besa baganetia and of course nurwe kerenga rukiage mambia yabono iguro yabese yiga engima kuru mwako 2013 wekera boniga ntwe yakwanire tegoro na boni mambia bono nensemo yende tukukwane nande na koligereria so bwango mono aba gavana nigo baganetie aso mwaka bwechilfu ibere merongebere na gatano na rimwe merongebere na gatano na kabere babwati kurwe bese kerengo kia ekere 534.96 billion asense moye bunge ya senator barabuni go baganetie chi county chibwatu kirwe 454 billion ase ensemo ye bunge enene barabwo nigo baganetie chi county chibwato kerwe 420 billion toko genda gwetera sekyo mkeria gose Commission on Revenue Allocation barabwo ebesa bagane chibwato kiguchi as county nigere 458.94 billion igobono echigane chinse mwenye chiko ngusanana Commission on Revenue Allocation asemesa bagane 458 billion aba governor 534 billion a senate 454 billion ebunge nene 420 billion nchira kie yabano toko genda na boiga sense muyende no kureke ngero kiagena bema wasiliano nigere notisa no na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato igoro yabese ganiri kogenda si county oinyore twarure kurumo chakano gocha ebese nigo yaringe up to around 385 billion abuno twaringe gocha paka bana se twekere wekera bana iga korengane budget yo mwakoyo nabo yakorengana nokugania kore ase emesa nabo iga sense moyende korengana ababunge ekerogotigere nkwana yabo nigo baruche nebeseye nonya yabirege kubwatu kwa di traba kegwikirania obokora liboria eganiri gwikirania nebesa ekogenda si county nabo iga sense moyende obokurumene gati ebintu biri byabire bigokwanerwa asekerengo kiegoro na ebese nonyege kubwatu kwa bese yega teraikirania kiria eganirwe kirana kurwa bokora liguchiase omwaki kuri gusoma na inchi county yaonererie mambia bono tuchimotwe igoro yengana yebese ganirgo soa ase chi county kituganyire to omogeni witu ensoko bwakire bya karibu sana. Yes, Isaac.
Biamano. Oyo kwa ngana kerengere kia yena kwegure. Chi county chibese ni chinge sana. By the way, my county gocha chire chia sangerelia bese gwetrase ebango eri gocha ya sangerelia. Kere county onyori. Kere county kwa nyori rere. Na boigo it is only that each county chinke matenchika ni of course chiara lina aso mwako yebesa tuwabe to gusangereli neye. Okay, korega na sense mo yago. Ebese ganero go swasti county kerengo kiae. Kebe irenga. Enamba nigere noti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu inere namba ya mwasiliane mambia bono ekero ketugandira takoliria no nyeno bakora liwe county chaitu emambia ya bono abwa se bono eminere na egati yechibese chiga abagabana bagane 534 senate barabwo nigo baroche na tigebe 554 ekiombekerikia revenue allocation 558 ensemo yebunge barabwo batigaire 420 lakini baroche na onye bago kina nigo barakina sinini batashanyone 425 engaki siginyeyo wekechiko endera na kwendekiwa wetrase chibunge chigaibere asengenchi gwika ukoigwana ko baroro nabo igo gwika ukoigwana kororekane eliori chibu gochia kororekana ase engana eyega engima bwegara bokwatuke ejumbe yago enyenge mambia bono ekero tugandira takoligereria igoro yobakorari oboiga bweto which county emambia ya bono oyo kurukwa nere mama county oyo nama kwani ekero mama county karibu ase imeyen soko oyo kamanda kurense mo ya kiabonyoru nigakare kwariga nyo mugerite mambia ya bono kaguchye wika ntugikoswa ase ogosanga weto emambia ya bono iga oyo akorukwa David Matata nerebo igoni gakwariga nyo mugeni me studio mambia ya bono kaweka ntuchosaka gusanga ase obwamo ime yensoko TV boigo yo kurukona nere mofat karibu sana naye boigo emambia ya bono aso gusanga tugandira tagusanga kurwa sensemo ya Kiambu gendera gobwatwa ujumbe yago abo emambia ya bono keroke tugandira tagusanga ase obwagare igure yabeseganiri kogenda ase chi county ngokwera ni magake ase egati omwaka 2024 2025 na boigo 2025-2026 ntuwa bwat 307 billion aso mwako 2024-2025 na boigo aso mwako 2025-2026 ebesa chikaunti chianyorete nigo yaringe 415 billion igo bono abuno ebesa ijo egana irigo kiniwa egenda guchiase ekerengo kia igoro mono ase chisemo chide kerekeria boigo dito kurigeria kando of course yabange twarabe to kwanda magana bwatikene na makori ase ensemo ya match negative into birugana irwe kerengo nyone one ase ensemo yega tokorateba na no kurigeria engane bwatike nyone ne birasi bya ECDE by the way ibirasi birenga wikera boniga oragenda otebe obare 1 2 3 4 5 asi skuru chiri omanyete na skuru gete ibirasi ibyagachiro na ndeke rokolire yakene ebya ECDE skuru nere tabwatipi na ndeke rokolire yakene birasi nyone nchira akarati ara nyone no kubibekera facilities ose equipment okwagachugweka naki skuru gete ne wate class ya ECDE na ndembi yakere tali kiamaraba karati kana mangana ya maraba omanyete kiagachiro borongene na matafari eyenyamira bibalengo asengenchi kwarata alire kogenda nabo igo no biroche chaka ne word yago chaka nyine kinyorukiago lakini hata ite kongaireria tiganganye inchengende ngiche life nte yo murigereria ngambirenga ustware no murigereria ndo maite chiskuru nchita bwati wikera boniga na sense monkorwa nche of course ekero nkoligereria alia neye momanyete ero ni nyema ya moyo kan koralia na ero ya cheka bekwa and of course ekero kolira magachae bagendera tere kwa gachi kokorera ndo that na facilities ekemonkerekia atakere gochaka ngichete gochaka asa mangana alio kora igwana ningoganiri kwa gacha chibundi nchire chichi omaete na demina ngochere yabagati yabu naini ebesa nigerege eyeiga abanyakinyo nabakweguna
ya turikoreta mwinjina kuro isiko so egatie bintu bingaburi na ne bigoche byerera nonye namagendera ngabuna yiga naro acha araratenena nabo igo airera ibirasi biga gutagachwa ase county ya Nairobi akero koliereria manyete county ya Nairobi akoma chikorokana na yare county yoka amangana ya machaga ne koliereriwa but nyone gusiye itogali akero koliereria of course amacha na bitaka ba devolve igemerete na mugabana na ba MCA babwate jukumu akora no bwate getacho bwogo nimbate gisima kero katebara ki amacha yani gangusire yatokwanira amache Ishmael kerona ari gukina na karorire timaiti arongoka bekire girini no mokena arenga kega na korre kitabu chikubeka byekwase usikwanyore gisima gya kunyura mwategwa bona abanyakenyoro filimbi kayabwa iga mwende school gete usimwanya gete amachi na roro mwabucha bito biri bigacha bigasire bisima biri bigacha bigasiekwa kitabu kiri gose nabantu bachite bakabogora chichuma timanyite gose na macha aburete akini wikira boni gangorra egati abarayimbara raro barayimbare bakorega singi yaba MCA kunyaro chiro bekira abantu rochiro raro no korwaga chaiga abantu banyora machukuru ase epambweli ngora birorande neli bono igoronto abwate omjadara gatogasanga no murigeria ago kwanira igore cartoon yari ngase gazeti ya The Daily Nation eyero gotebanga bara yabange chingagi chiri bachoriru abange baboni go bakogenda basira kwegwete mno murigeria yo matete ngi bakwenda bakana madeni igonga ebese tukuna kwegu 200 emia omwanyengo murayo chinga kinchira goika aragukirira okukiroko waikagera ma chikambe chikire na maharigani aliyekura wakobo cholie ikire nario komorora igoti maite gosine chinga kitije bachakire kubyagacha gose timaitiaro kini entonda tebe ngona korande chiguiko na kwagacho gocha ngora chindo chona kwagacho chire ngora na mona abantu bakwagacha konyora ngambali bakorigyo burayi ne bitacho ngonya kobekubire nande nagwikokerike na ikeiga nyalebe funded by lazima Wege mambia banega team ndibirito gendera kurigeria ase obwagara igoro ya mwana batkene no braino bokoreri nonyena ali agendera kwene kiwe mambia ya bono esabali nene mambia bono di nigerigereirie na and of course tushikuya kwandira subwagara omwene gagwikirana nigoro ya mwana batkene nekina kiarigathe gashagwa ine 2027 esabali bono korana kero monali nekerengere bono ebintu because kende gyonsi bono yake akorekana especially asense meri kwa meri serikali ka tukwanda mwana United Alternative Government kende gyonsi kya okorekana nkibwate impact yae Rigathi Gachagua iyo ego 50 million lakini osiekeirwe na nabira chikoba konsana uche kubolia kirugo kende gyonsi wenyore nali neganga yo kubolia oborai nabo gekirugo kyomurai bwense kirugo kyomurai bwense na sense meye gantu bwate wenyore kyamu ya Jubilee nkibate Dr. Fred Matiang'i DCP Rigathi Gachagua nere baruchena nere ohisaneire uganiri gusuka mutwe ego kwende kiama kiriya DAP Kenya tubate Eugene Wamalwa Kalonzo Musyoka kiama kiriya Wiper Patriotic Front nabo igori bya mapinde mbere biria bikunya kweruberia erigo chikorosyo bomo bosibo bacherwa 2027 so far so good impact ego chakoba bono asinge nchobono guchakira lero nuko nya torena nkogenda bara ase court of appeal asama tukari aganeirie bakani kominyoka eri namatuka itaba era bayanda babekenande ekina kinde lakini ayagonsi nabwate impact enene sana no bori tombororo bwa Rigathi Gachagua ekina kiebune na chia steka rwegwa naboigo nalia aguchia kogendera yonsi ni gotogenda teko yasanga emambia yabone namba ne elie yamo ere noti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo na isatu kerokeri wake sinyusange na intwe emambia yabono igoro yengana eyegengima ya Rigathi Gachagua wakwa isiko kana kya ongere kieke bono isabali yeye aisi achakrete asi yaikeire na ase torochie ngai bono torochie gochia abanga sense muyenda se okoliera so mutandao bari yake okoliera na abande niko barekerero na umurayobo asense muyende na bono usiekero isiko na nere baruchie na bwangurende na ruche kwegwa obu flag bearer achikwerurukia bendera yense meyiga bona kira igonsi pia agokorekana na ni kwenye kego chigotigara ige minutina goika bono baigora maiso bacha semesa ebagora tebana scientific poll gwike korekane eri manyagodi tamaine na ningo kwegwa ebendere yugo saigwe egetekyo achigo kegendereri gochia bosio aiga bono no bona enyumba yo mugusibone gochira imena onde taiyo
uyoganiri kwegwa ticket yeyo noyomo and of course ntumo manye ticket tukwanire ngani yengima ya Rigathi Gachagua emambia ya bono naralia ya kurensemo ya godi naseme ya Rigathi Gachagua oyo minto Ishmael rero na mangalenge lakini ndekero tukwanira Rigathi Gachagua no nintaragenda se egazeti nagenda se ali akwanira so mtandao naruchuno enaba wakili bae abange mbage chitwe abantu baye mbale barabwate toroboti bagakwanira uko rusiwa kwae abisi nande naruche bagote banga nigo batagite bayana nanda seke gambero kotoba pia yebana naona uchi bagote banga lazima tutarudi ntori acha na bese chibato 50 million igonga nonyene baitwe bese ibado na baba salary tenga tibaranyoro opportunity eri ose a chance eri batagite yo musikirigathi Gachagua guchikuborio buraitwara igure nonye Rigathi Gachagua kira gukwa na sechi nsemo au achiri yako koretaro yae au tebanga entunde ya kabere bono erine ntanga ni bono yae kira guchikuboria oburai onyere bakwenda court of appeal na arekego sinya tubwate Supreme Court yo maete bono nere gukora igorari api bono it is not the end of it bakurwa court of appeal kego sinya bono no kugenda kiambiro kiegoro pibono ya Supreme Court na by the time watch wika Supreme Court obochori bwalire niko tore 2028 tinga kichiachire chibesi chiatumekire kolende kyatokwanira mangana Rigathi Gachagua Ishmael na ruchabangi bagotebanga impeached ronye kwa rusi wabisi lakini neka tokwanira chirendete iyo ndiri kwirana guchimagana ande reverse kero twakwanira ku rusi kwa yabisi na ntorigelia semeria ya siasa siasa bono ngo chire kolenta amonjoli nara sensemo ya siasa kiagera onyegirie atigarite usabu etekineke nga okurusugwa kwa yabisi ngwa bwatati machikons totebe bono nande nga nero chiretu amonjoli bado nko bali ngoro buna bono oena chiaruru ne kigambiro bada monchule naroro tobere likatwara Rigathi Gachagua gakogenda chisemo ono yitotie Mount Kenya ora kwani nabana inchi agoteba reni gata itasentune akabere go ikamorusi abisi omora yoye William Samoei Ruto bono ndocha monchule na mangaro rakini tukindo chinga bono ande united opposition buchire na ande kwebanga barole na kinandi bakole bintu byabo tubwate Fred Matiang'i Kalonzo Musyoka Martha Karua Eugene Wamalwa Wonspi wikabachiko igona no kwira nemesa na wikana ndibachiko ikaransa wone gento kerinta maiti Ishmael kero baguchiko ikaransa Rigathi Gachagua na chiko begati abali baguchiko ikaransa gwikaba rotoro chirende bono gwikanere abene sei singicho nere nguchare ne nyumba yae ni nyumba ire gaiga egesigisa nera bwate DCP egesigisa kia niki ya DCP na boigo negesigisa kiorogongo rwa Mount Kenya singiche nyumba ye igalende gocha ko bachikona isatemanya gwikirana gwika ache negesigisa ekemo negesigisa kiaya gocha nekerekyo norongo rwa Mount Kenya machenka gocha negesigisa kiaya naba gusia gocha na barua semensa Kalonzo kagocha ni kiaya nigagocha negesigisa gyakorwa ukambani Eugene Wamalwa naba bade konye bagocha gocha ime bago sifuna niko bagocha negesigisa kende gyekorwa Western bas inyombe yo emanya gwikirana enotisano nebire isano na isatu isano na isatu isano ne muisano ne muisano ne muisano ne muisano ne muisatu engana yawe karengere kyonkere keke igoro yenachi yabeti gwikurigwa ase ritukurega rugosobo tukubwa igoro yugwa kwa isiko bono kwa Rigathi Gachagua kurasa obisi eliyo mukonyi bo murayi wense na bwigane chibuna yabeteke gwikiranirwa na bwigo aliara chikoendera gwikiranirwe mambia ya bono karibu sana na bogwa kisimi bono tuchake gusanga ase ubwamo emambia ya bono asense media ye bunge enene turana yonena se bunge ya senate ngwarra uyo kurukona nere professor kidure kindiki mata chitembero sana so mutandao vuna mangana aliere taiga it's okay aminyo getalia kalikana it's okay lakini ngento ke kongo kinenga nari gete na ruchino ino mwana pumra iwense nari gete ngana ya era tetenga impeached okay tutaragenda gabwo tiatachaka kwanza tumenya kwirana asense meyo karibu sana soko bwakire yes Isaac yeah bana
Okay. Biamano. Abuna se ensemo yaye. Ingana nere kwara gukwanira. Oyo kurukwana nere kindiki data it's okay. Oyo onde. Data wa impeached naro chino nyena aigatia waraibande naro chiki chuma muri comment nawe gite comment kaigali abande bara inama ngiba gite comment yabura kinene mbabwa to siboli bwa mitandoni yabo togo chiko tebige nto gyogo post no inje shmaite go tengi go post on your social media igobono kindiki erente comment yae yali ngona like to not but kwa ngana interpretation yao aina kikwa ya understand it because kana it's okay akatigera aga it's okay yo mainte no ene katuni ya ero ngakiateba orikini kikaraste motu ya eno omorero lengoro okoro humiliation emto biria berega gwetera moinoga igantu bwaterika tikashagwa bado nabe gite crown area nero bwate Mount Kenya torochibono no nyerende ujukumu area bwate konye dende lakini amaskani ale iranira sekindiki onyote it's okay atetenga ebintombi yabire ebintombi yabire bado ninche na winiri yani uko bwana sali it's okay konye norochi no nyene kero bari kolento robot rwari gatigashagwa buna rwari tali Karen uno munyagitali uri amushugurikete ngo aroche na batebetenga kindiki nakanete agateba by the way mungana yo mukwa nonsi tali yekene bionsi nakanete igonga it's okay yae igeminetinga ebintombi yabire at the same time ninche na winiri nobobuye asensemo yae nobobuye asensemo yae asensemo yakorokwa na Ahmed Nasir Abdullahi igwa bunarigete asomutandao under article 25C of the constitution the right to fair trial is a non-derogatable right, so how can the court make quasi constitutional excuses on Amafa's grounds in its refusal to set aside the impeachment of Honorable Rigathi Gachagua? The Gachagua judgment, in my humble opinion, is on a shaky, shallow, soggy. Hey! Shaky, shallow, soggy, which moino soil. Inere language which yatumekwa naba wakili bese mwengo aroche ababu na mwama na igetenere nuta bambo korene babu weno nera gaikamo nere kera bari ngikina kirikia Eriko Mondi nera gatumeka nere language gete so ayo negati yaria agendera twani kwe mambia bona and of course tukura na nyuma yomo tumokomo kenta soe asense moyende erito sase nkwana itemambia yabona na Mary nyakiradio turase county ya Nyamira abasbatira ndi yantuta itorenga ngaki baguchiko swa sense Mary obrai korino mwachito murigere katoko endo mutumogo ni gatoko enda ne university ya Tangaza aiga tukokomanya aiga tiechikos chiriba kobwatoka igonyo gotaite kwenyorere kosiri bwanjito mwachito murigere nyoranga nabo kubanyora ase e website yabo ole manyega tie yali abakubwatoka na website yabo ni www.tangaza.ac.ke na wigo email yabo nabo kunyara ko gusangana barabo igere enquiries@tangaza.co.ke nyamba yabo tinamba cyabo nigo kirinye nabo kiro kigagwa TV yago tochagene nambe entangani ya 0722204724 nechichino mwanchito mulgina bokunyara gukubakera unyari ko gusangana barabo eyamase yamakorento renda somo tumuko tunyare tokwirana no Swati Mary aratebinga ki oborayo bwabasubati boganiriye nande nga kibogende tumwanchito mulgina Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Nabali b'Chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi,
Diana Ndemo, Ishmael More, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ense kulenge talinchira ndio sura krobulimi obuyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana isimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine kile siku ya Jumanne chinsa ni bere chamura goba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero tresemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balyagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nensoko TV echikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa bako igwewa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa bako igwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi nyara kwa bako igwewa asenjera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa gako igwewa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke korugeito tonyare kwa batoko kora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato mu chando wasiririo mino mwancho muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenjera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko yagusi na gusanga naba yaeteire n'abakuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ke miaka sta ngachaka ndifera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali rogo ona wachante aya nime yo muroberyo bw'omwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'omugusi mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare kwa bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV eli etaliane ni Innocent Onyango eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi
Karibu nendo mwancho murigererie mambia ya bono emerongene na kiane gore chinsa ibere chia bono mambia Soko TV boroso bwo mugusie ase nkwandete mambia ya bono county ni ya Nyamira na oto kumurekera ayagendera tukura semina mono ase kirugo keria kya basubati usobura ibo basubati kura ase county eyege mambia ya bono na kirebuya ngarigane tuchi gusanga manere mambia gagukwani no mumanyete tali entune ntangani kiri na kirebuya nainde aragosogeria aso mutinyo yega omujyo gatano narimo timora kwana ni asembeo kara kwani ngo murigererie nainde mbia mono bwakira abanyamira bwakira abantu into bagusi mambi nengia Nyamira nentoereru kotali monere entoereru lakini entoereru ere nagokire gwichana ndiringa kiende always a pleasure kwikaransa si igetwike ya Ensoko TV. Karibu sana mambia bone nkwane ito niko tugo chake ya maso koriga liga team tubirigandira to korekana na Manase county ya Nyamira county ya Kisii county chance ya ngemerongene na isano na ibere ntubwate abana ntubwate abasaya abaiga abake ntubwate seberia basubati. By the way matabasama tukabwango iga naso mwakoyo na litwaro rero bikoro binga bune biga bya basubati gusira abande goitwa abande niko baborete gwekera bono iga lakini asege ntukerikere kiencho mono kirina buna basubati buna bangina nturarara mo gwesokia kugikeria nyane korara korokorobekana no chino korogana kwebola kogendera tense mu yarugura like wesoki kurizore na ki mwa chiramo mwabekaniramo mwesokiri Nyamira alito barore street na niko tugukana mangana ya igonsi ipi ya bana bakegwitwa abana bakekobora basubati kunya kurwanirwa paka abona no mangana mete bakalia GBV agochira ime ase engakienga buna eyega tochakira bwango ebise bya excuse bya bire binge mono telling antora kona maybe nesenge nchukamara kitarato moreka buya ewiki era nalingega litombe ngakwanera abana gusira abana basirire basubati bagoito nene tiri basubati boka lakini abana naba basacha bapia mangana abire mono musacha nari uitwa wiki era no mongina oye tuwakwana nende ngakinero nyore tuwakwana etegega tauni gaiga litole galia GPO ali tukakwana ngabana abagusira abasubati goitwa government netakire pia era mureka ngayo bakongboito boli Nyamira byabire binge Kisii yabire ne country asobogale twabikwanire samatanga ngotoka nabikwanire isi meeting echito nachikwanire narengega alia ikorokuna Catholic Women Association alibara kebirigo ngakina itu nkai uchimini chinsi kabisa ngento na tebetenga ntutakire ekanisa government community yani kero monto umete yabiri igente kene kero monto atakira goli na kwanire sana isengencha abana gusira abana abaswati goito na wana abasacha goito umete most of the time mutawatanga gender based mwa bwana abaswati boka bakadete lakini mpaka no abasacha baro no bagochira ime andi nkora sunyuntu muri lakini muri kunyago kwana asengencha gotabana gokweyane kira igobona machaya ngo cyare kororekana machaya ta kororekana onyo yonde speaker ya National Assembly yonde umusikengo Moses Masika Moses otete umongina ono akorereki ngonkora bono intuningo era manyale namba isata sobogambio God forbid terenga toboke mambi William Tayo kindi kitayo ngokora bwetere serikali no musubati nere oyonde masika tari anya masika ucheta agateka reporting aga kinkonye baransu onara sunyuntiru asekina ntuta mnantu aba murabaito aba sacha baito ngosunyuntu bali na hembarobo itotenga yabere omuchando manene muchando monene lakini ubwe kwetwe omuchando bwabana baito pia bakongentwa abana kube kuchibunine abana ko ba molested gutacherunse mechando yabere menge nende bana abana babungete bagasali ibintu ninde no ni nyegene tenga ndo chera agurleta kaki ntobwata bakongwase serikali itabona aburo twargo cha of course immediately lakini tutaragenda ororo maete bintu birekero kubirigereria ekerenga kiya ikire neba no mu uri orabisi neba nabaiga mugure aseseme yiga boiga mukuri ebiro gebiga ekubetereri mwabeka ugwatananekana kweno liyo mana lieno kando so that mochamo kwene kina na kitokonyora lichibu guchiase omuchando oyo yiga lakini still ayo kwara gochimoino bali bako olio ndo kwana gochimoino oyo nero kwana gochia because you are competitors niko murase sabali yiga kuligia ekerugeke lakini at the end of the day mwana nchi omanyete nolia oyomo mbali babire nolia oyomo mono sana point yo kwanire yani very important yani yengenchana na mono ntotakere tobieke tofauti yetarali kando tokwanire
twatemire gwake guko twatemire lakini I think ntutakire tuike level yo gotebanga politics ensem politics aside ai kwanya ko mukesi migwakira ekombete tagisi myo motebi na kitoko ringa ne yega gose undo nyago gwakira nkwaroche liritwa ringe ali Nyamira Tombe mwaroche ngoswaime nkanyore kombete yane yakorireki ya yekire wikaranza nkagenda nkamuhag kento itanga na monyerete nga ntutakire tukwanire ebintu ebya sobwamo abana baito gokoraki gusira baiske abana baito go abagaka baito gusunyuntu nabangina pia ino femicides na gender based violence byabereke igor nkamomonyera inki bloggers pa pigeti na mwendo siri you see now na mwendo koboko kera mwenda berio migiro oendo siri omonto ito the message was lost message gakoraki igasira in between mbama itege ntona akoreteke na kwanete ende kina monyerete ngantu takire to ukoro mukutano ende torangiria abana habari tukwana sobo amo amanganaye lakini ntara mukana wane okuimoka kuruekero nkare mutanda bawatenga mwara merio migiro korireki nkinare gokora omosirire nekyo siro monto ore munyanganyangu okobwa omate no ene litoke tokoriga gasiro gakoraki no maite siro yebono ligusira litoke na liri nene kwatumia gasiro gakoraki ende litoke liri bona tekende litoke gakene bona ne siro ne yari you get yebono bona na message ko balostigo yasira igo e point yari nge important kiro montata kirama na kirama monyerera pa pickinga kamo bwata igona rendosi nerate bakoko oyo kurukona nere Julius Bitoka nere umuriki ase wizara yechisemi wekiraboni ganyo na singa zeti chetekera ukolire mambi yabono abange yo bagotebana wizara iyo yechisemi ya musinyire asinge nchibikoro byabonge ekera ukolire lya wekiraboni yechiskuru chinge sana chiayire nkwaroche tukachakera utumishi bono mambi chine chiri chiko kwanirwa gusi Nyamira Kisi chiskuru nchibuna Kisi High School ndubwate Sirunga ntubwate skuru yariyo Kindo Nyakoiba amone chinde wekirabaniga ninkachira asingicho abana bakora okuruka nabandi bakamuchwe sokya no bo bakobana ebrache basambe skuru lakini Akisi High School yaro ngwaroche niko basambe nyumba ye captain aliase akorara sameta ngwaroche gocha na sofa abana bari basirete ubwima 16 nabandi bari batiyeri chingo mbali nane nturamanyanga ngaitoroche ukwana rengane yengima abange baroche na Bitok ninkaragana ninkarache tiandara kwanega ango te yawe yori pole keko gera imne goromo swatyo mananga akrete simikorugusi ari kolera mariga ate yabetana ne fisi akaneta mwana ibuchi skuru akorete akabeste kurweke ombe ekombe kyo kona koruki interest ekereke kero mutintara akora wakana skuru iba kamango samba kiregento which means kera bana ocha kwirana pia bayiboni ngora kana bali school fees ende bakaneki ebintu biri basaliti nyambali ali sinyiboyire mwaro nyambali ya national mbona ebintu bakore Jumamosi ne school chinde chinyinge njabono yani ngora aligeri nkumi ngange kange serikali yebono yaera tosobugambe no emambi to chenje ebintu ine national crisis ese yaikere bono ye in fact nimoro igora mwari kumureka mangana akashagwa galie court kurumambi baka morogo kanga bono crisis kikiatnyorire a nation kanga ne koktu akemurikiriki kanga toku brainstorm tokurwe obarori bwitu ngaki kitakere tokoreki tokonye tindakero njaga akitoro chibaro ne nkona kubasa wande mongeli bagalio koranyemire lakini ese inchira yane nsinini na abolirie abarai na aboliri no nyene government education abali mu mbali basomerete psychology and counseling abandi bataralikwa nimaite baka abandi bakorete degree in that line lakini ni iskobali mbaralikwa bona ero koranga marube ga kimonyabera maruba ya atiesi ya gatumire gokulika okonya nabana siasa reba yabuguriti okoboruna mbekera bantamo nende nindurube limo ongezereki bonga points onyento kutumia TSC eli atakiri eli kabali eli geri needs nabana siasa tu eri tobokoliki amarube na kitoranya na the right counseling teachers bakole some psychology and counseling bakonye ebisebi turozinge byabere bingi nende ndubate pia pressure okolunga skuru yete ya sambi no wanda bachukoni banda ngani ndagira basoka nekegenga baka batetenga chikantini kitakire chisieku bibiriti mbito karo
is that the root cause of everything? Eli basiekire. They can also jump over the fence. Bakole bintu binde. I think we are treating, it's called, we are treating symptoms totara manyanki esoba kongubuli. Bitok tarakwan. Na ene minsa ya kwande. Siasi ya kwande. Julius kwande kende. Na nyino muraibu ense wikira boni ya gote kana mato. Ya yu muraibu ense ga ki bago te banga. Belgium wakari Finland na kakoro ya. Etegerete agwaku sikuru erumu etegerete. Terrible. Bago te banga kero ensu yangere gusarika eguchakana kurwarari kuri umutu. Pono moru chinga ensu yangere gusarika. Pono ensu yekero yachirwe kama goro kuri umutu yakoreki. No, it gives you ego kworo kinga nga ya sense tori. Nga ya sense tori ensi wa sarekire. Na ende gento kene komenta iga. Ka kwise kulikiriri. Nkibano yoko legas Kenya iga bono. Nkura ora nda kubodi no morali. Nkuro se yoko legas. Sha chiskuru chipare inuschirosiri. Ngige yoko legas amaguta to gusingwa kanera. Tate abateba ngane senje Iran. Ngige yoko legas. Neri boli kwa boli. Bono ikire tekere bungu bono yato so imati yangime to chake gas. I don't know. Korengana na chiskuru echiga na ali yagendere tekorolekana korekana gwikira boni gas tuli. Chisie kwe bararagenda after mgose kiganire korekana so. Ngoteba iga. Nchiro chali geteri rube mwana rubo uligete very nice handwriting ngo yero ukolika geto kuyago tebanga esekere bono to sibole tokoreki. Togendeka. Onya bate basiburu. Tiga basiburu kubwa gosaliki. Kubwa gosalia. So kurende tali ansemu yende na masomo batatageti. Laki kinda tiga barasiburu. Na kwanetanga kiendenga ntu abwate education in emergency. Yani education ya burukande senye tu aroba kongete toga ikaranza kalike concept note ya ile tu magoa let his soul rest in peace. Eyu ya lengenga na kitogo pusha mangane yechisemi eketu anyole obakongu nobo. I think ntutakire take break geta to see ekano for 2 weeks. To ira na to ligeringa ki ne kitokora. Safety measures kitu akoleke tu abekere. Na ki abana batakire bakora counseling. Na ki bali culpable. Na ki abuli batakire bakoleke baba kwande. Na into abuli ntodi baya. Na karo mangete ntu agaitiro school. Tinge ai control ibure kera twito goitu. Ngwikira tibiranya. Yebo ne bya magoroga. Te wikireti. Ya ntu ali goitwa. To karusende kopro punishment. Tugatiga ngaki aya abana batakire bakwaneru. Maite okay tiri senge njunta itenga birane lakini abaiboli baga tigira abalimu bakoreki ejukumu kerekemo koko gosanga batanga mwalimu ngo chokoraki ko chigotebi ko shinkorake ntapigia mwalimu simu koko shinyokuru mwaki ntambia nani tuga igasi yito tugasukeliki abalimu tutakira abana batuiranire gochanga na ntu na abaiboli tokoraki tobakwandire. In fact abana bakunge school nya abaiboli batana haki wataenda wapi 2 months kwanza Elia December 2 months watakaa aje nyumbani kama into abaiboli tutaite bana baito. How do you expect aba asenge nchobuno mwiburi yakwagirira kare na ki mubuko gono bwatebe saburi esto mwina ali ndagira ne karo bago chakulia kwagirira ibintu biria ebike especially bibwate usiano nenda no kwegota kwabo kwanyorana komeke kankora igali school ndoche na eskuru neto konyete gaturuzira umuzigo we amaite na kiye kibona abu no tutua ngora saka nandi yakorera mwibonaro orikorera iskon haki sifungua hata kesho chakula hata wanamaliza mkate nilikuwa nanua ile ya 65 bob ndio sana nanua ya ngapi ya 130 ile kubwa sasa na ni mbili onya wana mtoto rasta na bana baito tunatinga noba kwa ngumbaro mwana noyo ulizalia nani kwanza igwa tutakiripia to support ya walimu tubakonye tubayigeke tubakonye ne government pia tiangera aligeringa abalimu ese tutebese nyamirengema abalimu bakole psychology and counseling mbalenga ba paswerwe system totara aba na siasa babeke marube gaiga bate ibona mungu chikoba ali semi chi campaign meetings ya marube motebenga toyo somereteki counseling keko era want we've lost it abana abange bagote bana ma World Cup ngo chakere Alhamis batugete bachi kogoche World Cup abura sense mejo asa maoni ya rigoro ekina kiarigadi gashagwa nkiara tegoro butko impact ya energy ngwa kwa rigoro ya matiangi ngwara chuti asinini lakini bono gochakera bono gochibusio ga gwenyore na rigadi gashagwa konyanare ne ganga no kuganiana kibwangonera nanyore kirugiki kyumura iwense ogotebana nere uranyare kuminyokanira Daktari William Samuel Rutte aswe omwaka ogocha bone kiae
50 million yere oirwe nekigambiro lakini asesemo endo siekereru na kongusana goche kuboria ekerugo kyoburayi iga unless court of appeal matukari into maitnare ngare inse ya matuka atolera kwa ndara agende court of appeal gakurwa no maitnaro kegosinya muino Supreme Court neregurari lakini Supreme Court koma itena batemba goche goiko atukare 2028 labda igoro yekina kyari gade gashawa impact ya nere liyeya as United Ndara say impact ya ntebega nje tindi lawyer lakini kana nge university na gatorokira na tegerera aban excuse hiyo mena nataka kunisumbua ngaribirisho na gatira na toroka na tegerera abana bali bagokora law iko kuna moot court sessions na tegerera senjo na tata ko be lawyer for a long time. Dreams are still valid na wonder even at 50 years so te anko anaiga ekina ruling elinja njango sete njende layman ese law lakini na kyoko tebanga rights change abeteki violated and ocho tebenga he stands impeached ka kinga kijiko genda onye rights change abete violate ngakende mwatumete aka stand still impeached koma ya commentary tena but no nyole kero omo skema maragi aliko kole ikesi ya Supreme Court kelia 2017 general elections igatebet it's not about the result, it's the whole process. Yani it's not a single event, it's the whole process. Bona kiponya process yange flawed, do we expect results shibe chingia? Bakaba wana ibatenga his rights were violated but he stands impeached. So ngakitu tuikerete impeachment ikaba complete and okay, onye the whole process yalinge if his rights were violated. Aingia go sugeti ngu understand tiko sina saying yose nje mbata bakonkuelewa. Muyore. To iranese united opposition. Tinka geretinga nechi kotosumbwa gochimoto. Mwisonde I think last week oyonda abole tuwe gashawa ngaki we are hoping ikene kya onkebeki cleared no ba cleared na ndi nabora oranyoli bagali ogotenena agateba onya abantu bagoikaranza batebe nganinje it will be a great honor onya bagoteba no mosikemati yange nabwato oboroliboke obo experience obo manyibo boysen onya bagoteba nsifuna ngoro cyo kwandegente akwandege ko kama kwa translated onya bagoteba nsifuna nere onya bateba nkalonzo onya bagoteba natembea onde bwense abantu bara tole ninkoleki lakini gente kenene tutwara omuntu oyo nabakwanete boyigo tinde uchigo segente nge kunete nge tonyegere tibu na into opposition muyeito no gutwara ki omuntu oyo airwana kurwa kunje ni wana kurwa gutotangera ne tichibagora chitangera tobeke gatigati bona tinde uchigo sene nge salie united opposition to kumusabera pia fair hearing nye court of appeal ama fair hearing everyone na deserve tianyore obwana bwaye ekero tugandira tukwandira ya igonsi mambia ya bono and of course antuchukala tora yande abasubati mwachakire gwesona ni abangi bachakorokana bana baro bachakire gwesona na siasa iri tumaitina basacha na bubakuramana na bubabwate amangana na bwa mangana ya blogging asina wakwanire ngana ya blogging na konye tura akora gukwana lakini immediately amangana blogging konya achire imena igomirite na paka ino basubate ni mwachakire siasa nina wikotora chi blogger cha uchikomye kia mangana bwango either chiro serieta gose chisali erieta ekero tukwanira mangana yegonsi pie koramana threats kogoserania tubwata mangana yechi blogger no enga kiende onske kweru liba gokwana aseme sangerikana ende yonsi na yani abasubati bari twegenete na kina bwango na barabuwa mugani iri kurwana no onyakora moyo mino onyagokoreke gocha lakini na inu moikere gabwo na ine ro siasa ya chakira gochorwa no nyene county ya Nyamira kicha kwanyora libagane bana matanga yani goikoru to monu tegante bega Nyamira ito tindaro mono basubati bakoramana kisi narore kando but Nyamira ito pianto bwato bakongwech blogger cheito what bato me blogger otebegento keli gwakoreteki keli ategete gukwana and at the same time chi blogger ana abantu bali bawo support bakolike ibintu tabatomete tero cyani nabo monda ko ndali kigento ulikanga umuntu tochora merio migiro umana kurama
opponent ili tomanyiting ata tomanyiting na alika gocho kwa kiro siminga ki kwa rodie e group liko kina bokeira ward nkikiabo ngai blogger e montoli kirenga meru mirate geto ora molionde ejo ai tomanyiting ange akora ki tubwati bo manyibone bwensi mangete 2 weeks ago na kiro simi nkaba threatened by the way nkaba threatening watu wako balika bobe na kama umeamua hii ndio siasa utacheza tutakuonyesha mambo oyo kuwakira no musubati gose muntu mani APA ye e competitor yana na nche mono ngashtuke yakora ata namanyete ngiki agenderete gwana go turi kurubole otabana ayi mnyoka cha umakubolingi komen tumanyeti akotera ngora likora taba ninkirende bako mubunia bona tumeti yoko boni na mate kwanza ngara matinga ki okay ngike genderete nge blogger yao nja beke bichaga ali se mutandao ese ngogo kwani bateba nga nchabono na tigire kampeli ende na chite ko support ikono bwate blogger chi blogger cyane date chi blogger mbwate ngate nchembwata antu bane ba media unaboko ke chi blogger abantu ba media ne chi blogger enko bwatiere na ki korengana naye na ki because korengana oyo begete gente ki talinga monto na media no maite ntubwate abantu ba go support bane nkwana ko barra but bagwanje tete ayina bora bamanye nabantu babo ba media lakini kura sense moyende bamaite na ikine chi blogger chao and at the same time nabongo gwanja utana kondra ntakumanyite nkwanda kwa race qualification wako legaseo I go and nali kegento so good about you osnara my opponent to manyite but unasikia nga umuntu onacho koraki pone liya one threaten nkamubuli nkibono kegenderete nkamutei by the way tima itento kegenderete and at times ntubwati ngurgo control kiamantu bakoraki bakuri kwa obakongo bumboro but ntora managusi nje ai merio migiro nana gotenanda memuntu abange iskoga iga obe threatened igo kominyoka ali police kwara ali kainse ka obina atabi kana iga just in case mokorana na agochirwa asegeti go mumanyera muntu getera muntu kwa minyako kabika mangana gose kwa tinda be karo lakini na recorded umateke roro chikwa be threatened acha agitene ilio gire igoro ngamote tinkore tiki tinko igweti tiganso case konkoreki ngwakere pono maite sengenjero ko be record simeote yo being recorded na mona begite na bokuobwa keko gekero ko ba threatened na ndo musacho go gwakera ekitenga to take lightly at times na watanga insiasa onyaru kwa bangiro I think ya correct akamanya na record akamakulike message that there was a miscommunication na algotenga tiga bantu tuchie siasa safi asese moyende kero kulige kero gekiga kia basubati osikia bagina se county ya Nyamira mirete na wiko tware background na wiko tware bumanyi wa mangana bwa atkane even na socially politically economically and so far so good as tware kuru mwako 2013 wikerabodi igemirete na kuatarire no maite binyore biga byonsi pina kibire na inde gwikira boniga ase oyo gochobo mubuya sekero gekiga kia basubati chikura irenga gochonyora na bwega sense muyende voter turnout lakini abantu bagocha basoka asamana yega bwatikaine ne chikura so far so good keto kwanira engana eyegara boyo projection yago nereriye uchigo siasa torochi nsa kurigereria ngaki yaitire 2022 abantu bari registered Nyamira bale bange 400,057 or something like that. They're about 400 and they week alende 400,000 and something. Voter turnout here alinge 260,000. Give me the news almost news wengi ma. Like 69, 65 to 69. Na huwa agete chukura abande mbako like 31% or 32 there about ine na mbene sana ina mbene sana lakini around ye swati ugwine tigabate chukura 88,000 lakini engakiyeye ntobwate umungusoito ugocha okoraki ugotosuki mono tochigokoraki waka chukura ntobwate umwana wito matiyangi mwana tomatiyangi to expect it a turnout ntoteba abantu mbakwete in between no don't what these natural things be happen in between we expect maybe 98% abantu besoki waka chikora chikora nchi abwa tugatige gana nchi genderete timanye number to ekira bono iga I'm hoping maybe by the time to koranya to ekira maybe 700 for Nyamira or thereabouts lakini rende voter turnout negende igoro toche socially one ngikuwa mboli naende bana tuachakira tubwate socially politically nyone na economically economically Nyamira most of the time maybe ndo to
bigotokonya ne chai tubata matoka itu tugutumucha Nairobi tugatura chi avocado abalenda abageni ngocha bali barura chi avocado baito basali lakini chi avocado baito ntubwate they are the best tugatware coffee lakini for a long time ebinte bito economically ntura mba togosere bonus ikagenda inse coffee ito ntwarwanira na abantu bali mulima bakorete ki bege tam mbontu achakira to chikateli chiringaki na tete ngakiendekera mwangeri libaka no anyi bachakire ntuira tuligere ngaki amanganali so economically I think Nyamira contributes GDP ya 1.4%. 1.4%. I think neta kerebe mo batise county ali nkeiteli totemete lakini asenseme iyo ye coffee kuruigoro enganeria ibwatikene na mangana ye China okorera maunchiro ye bile ya begetwalia and of course echokonya so muri we chae maete yabete ne tegete gwetigwa nande bayera ne back nande ya chakire from scratch asekiri kolengana na nomonogeri bwe bunge nene kurukwana nere Moses Masika wetangu lagotebana kolengana umurimi obegetera de petition yende Arsenal umurimi ataburitwa barayigo bachite korana basuka bagasukume agenda ye muri chiti koretwa ime oinyore bunge te yoko genda ayotagenda bunge ya county bunge ne area no kogenda and of course abuno eri ogiria aguriga ni kwigwekana manye kurwanira rero munyamira sensemo yoboremi ikiko ntindaro na roche pakesi ekirenga konya ikireto bipenge yege tinade ya chakira nande wani ya chakira onye iri ogiria umuremi ndiye gwekanete tutakere pia ga kebe translated no inguchike gusi abantu baite bakoreki basome baigwe onye yere ntumaiga tima it's for our own good tinda manyaga akina urante neta kirire nibu ebipengele ebu abantu batakere karanse chibarasa gali ali chitundu bali toire sirunga eketigeite tuuga morochi mbiyage gutuira yaya nki bebete nki morochi te matagere tomente ke kuira ni gugali tomakoranga ya imechika manganali ya aguchiko yakonya yeko era bono igaga na ari antum bangire gusimeka chi avocado katika yaki yechai bangire gusimeka chi bando uma de chai ngo kwere kego kuna na to somere tenga nero ntuko chiko ko hash avocado hash avocado bade ni chinge chire that's one of the karamboli nginde to karanya mire by the way kana tukwana magana civic education na abari mimbaga ni barangiri kubaira 1 2 3 ayuna miri migiro ngakinere kwanye kwenyora no karangire abantu kwabeke hall gete kubaho basemigiro yangana gete nangana gete sida tibatu arubo manyina serikali yenyone kirobeti gokora iganiga yaya ekekere igana nekene kyo ekene na beka ale bantali tombe ngabeka abantu tombe kwanza ngabaeresera ekento na ereseti kwanza imdo kia raisi kento kia raisi nganto takere tuigora maiso outside echai na coffee ngia yatokonyira bune yi hasa na kinata kwa taka mboli hasa avocado sintakere pia to chimente ngakuwa na pia hibiscus now ende na kuwa nete segetwe hibiscus a drink ya very very popular tutakere pia tonyone ntatereka na ara teme kora chinta tereta uni ya tenda bana na bego konya kokeye miaka ya gotoko tabwango teliboga aki ngota tegetia be yang forever pate abati pia pressure no take pressure go weight go take care of blood levels ama nyinga yalinze na then a drink geterengia kwana kwenyu yebona kwa inyuri yoti mbaleta next time ngiche ya yereta ya so bonke ondete tutagetinga kia ekega na inywete mona kerango kurega sodani ya rugoro nka ba addicted nengiere and you feel energetic immediately ngamana kwa teranga abali mebaitu pia mbatakere bakoreki bae gwibinte bire the exotic but to be retenka tonyole market yeto nende nkwara you want one thing ngentu kina akorire ngakwana ali tombe asa abantu barusiti which word chonse ipi nkagenda gali no maite nyamatuta bokera word kwana weka bokera word ase ba matoke bagoro so nkaenda nali bokera word PG kanse kanga like 30 minutes ngaonjo kabuna omaite na gotena bana siasa na barandi to gwekeni to gocha kasi nini umoiko koraki otobwata twasinyo koraki kokora bakanga 30 minutes I spent 1 hour ko by restaurant tutakere pia tolengeri outside tolengeri isko yebintu biri tona tokona akora geko erebo nenye wali ya movie which has hibiscus emiongo nere yacha ere mi yetotaranya wa entertainer ro montana okuruchi entertainer gusigali ya ruga cheranganya to move towards that ngakwanira pia ngakwana pia liogiri tuntakeli gwekanu
in a very special small way tunagukini paka like ga national government okay ngabasa tinda kwerge ndongere kama nende na tema ikinte ngokonya abantu baitu nkamana gotebanga singenjo inumwa mbildiri mbwate chipeji bere page nere yane nkoro yane ya Mary Migiro ga Facebook nenere yacha ya honorable in 3 months tuikire 6,000 plus ngateba na nchi kwirian back to the community litukolia Wednesday ntoligo kora siasa ende yonsi siasa yo katoka kare se page yane it's buying and selling wale te bintu bya okoni oposte gali wale te bwe manyibu abuna muna yoro morali umuyora abe MC ngia otebe one weekend sekero ensoke tange tigas yakan come down MC ni mangete ko minetuki ndonyole segetweke ngabori ngora ndo se chisuri tindanya baite muntu kunyamiro ndo se chisuri kwaro lirondo bado lakini mbaro ntu bwati chibundi gemine tina baganiri ko chiro bake binyoro malia senjo ntu bwati chibundi chigosona ngalika nga chisuti cyane ngobeka abantu paka monso yigali parliament itakere chiro sikunaba nyamira ngate bondo wentu mete karo chisuti chingia abeke namba yaya amonto nari ko rugali buchoro tebe ta korosi oboke korosi oboke abwate teria korosi abwate chi akoro botugibwe chinjo botugibwe chinjo abega bwate metana go senemia paka akabeka chicho bachia yake ninyende mutarire akabeka agali bamana mbali baitu bakora molding likwaro se nyumba baro those nice molds che bakabeka agali mumura nari ko koncha bonka robekire electricals musibati na cross chinjara buya ante imagomba I come from Magombo but nana kumanyanga ngoro se chinjari so next time mundenka ndabonko na nkoreki motari ko gakina ituru china na rue platform yani ko inua abantu bane na Wednesday na mandi muri kekende ase ense moyende bono asoko genda ase obwango mano and of course no akora assessment ya yoburai boro abisi nabo igo ase gatiemero bereri oganiri gweterane gwetera ase oburai bwago onyenya saika wanja so mwaka we chili fubira 2025 na kabire ase chideka chiri tutigariti chinke igange isano ne mocho kaiga teke sana undigariti mware komenta ake na akwandi ngebo na limo ikombwatira okay menta ga kiboli bosemba mente nkwani tinda akwana kendi tuchakae ali asikwera no togweteria kalaini ngote baiga wate sobora ibole bono iga bagoteba nga mwamuko mpya uko kwanya gese ke kusimu mwamuko mpya mochaka no muyalende uko kyokuye uko chako kuye nyamira bono yantori yetu uko chako kuye bali batokoleire gasi baratokoleire twakire mbya mane sabatwikire rating yabo aba kichukura mbache bamwe togoteba iga esengenjo nje munanje narigereire egasi nere bataratokora muno gasi nere bataratokora but bono nindo che bakegasi tegeni batakire bakore 3 years ago bono bakare gasi toka ko baranga so chirongo ninje atakire chinyugo school chi basa ninje che atakire chewe maybe baga chite bache utumia for campaign but togoteba toe libaga to change ebinto nyamira toe libaga nyamire engare ngamira antu bange gocha for benchmarking ngana ba ucha kore kibintu biyo koropi mutie ko genda muranga tutie ko genda muranga ba tenga ki umugavana nyamira bya were na wede women rep nchonga to concept no tinga kimoko le bintarali ali chi word china yani nyamira ito tibekase ase map na ki kitote banga aba kichukura ba nyamira kimoko to libaga to change nyamira na ene kia busege kia ra bisa kiona kia koreki kia ruro bi Bristol ya chakira ko kiagotira ya sunyokira bono to alibaga to buse nyamira obo manyibo to bwa to bonge to akole gas ko to akole gas even in our private personal capacity buna bana inche bakawaida bon mo to wachinguru chichi akole gas ntogokora to collect ri data kuruchi chi woda wao ebintu bitarakorwa batukwanire ngitu batete tokore so we are ready koira obarai banyamira toso asemero bereria obwate eyoro chena omochenie onyorari bagere na boyego uchikoyekirania so bwango mano ne chikokonya omonyamira na boyege tokorate bana negative into biryo gani chikoyekirania na top priorities chiago chiria chia bwango nchabono mayete kerenga kingo chana teba top priorities lakini maona manyi bintu biko na go change kera rito ko buna bogokia muna bogokia muna bona mangana yichi school tro chinga yabire top priority tutakere to cham nitakere bantu kwa ne education recruitment ili rega ali se level ya ali tokere to kansamo to kwa ne pianga kitogo deal na abana ba which school nga bako na kogoma iga
bono no chako nga youth baikirege onya baserekete kurunse rocho nje konyara gukore gasa barubu to kunyara kulinga eyo moto kuikire ko korambo ko chiro chongororo kiro chire na ko musana tinko nyara kulinga bono yani bono aki priority cha change ikina tete last week nganjire nche na indi bono change ya kereta semesa tutakere pia to tugetus committees cha counseling bwango mono to chichiri koru ekanisa korwa chief cheto ga barasa community policing pia tuligeria abana betu sana ende na drugs bakari gukuna na drugs okuri amarioga kule yogo tinde bakari gukuna yani ebona yabire the immediate problem tutakere tokoreki ju tutakore tibonega means abana achi drop out ngo bakiri chinyingi that means on each program to chokora cho dina abana batakore school that means nto chokonyora abaiseke baito batakore school babata abana that means ngo chokonyotora abana aba crimes ngo chokobachiri chinyingi boke bago bogucha guichora se community ondro ngene abene de priority ya ntangani aya ine yemo namba ibere aule say abana abaito bali betina disabilities na mbanda ngile meeting egali kyabanyoro naika lakini nga kwana na barabu egeka baganchoro montoyo moto karaki egaskom and the meeting in ereche yani they have many things batakire totegerere kertu bategereire pia iri ogiri aniri kyarali aligo nimba konye esenda anyare gokonya buna njo umuntu kuri asensema yakyango inaro chebagoteba bana baibiru sana asikigetambe mono na mono asibere bamenyete no bore mana asama tukamagamba kaligere igura kiri asama tukabone gasukura ibura bisi na konsana baranyoro gusirwa kulia kuganije na ukyango kiri abwatante abantu bakiye banyoro na abantu bamatege mbarengam akibebiru ama ene bebiru pono ligere liya ina ni national government ntubati CSND leave it no barama etubwate mubunge uri musubati uri alafu uri ochorire iyo chorire lakini CCS ntutakere tutwara na barobo tutakere pia none kere tukulika pia tukwara abori ngesa abantu bakwalika ngonde oetelibaga o santu bali bali bitino barama na ese advisor cyane nimbwate babireme mate ko baraisi yakakirwa advisor pia bali from those sides na bakonyora point cyabo cyabire raisi kyarenza miaka noni listen but barubu na ba kuniru fast hand nabo nomba begete sege kundi kelikiana ba asanta ba gonsemi awide gatini ayitogandira tukosange mambia ya bono asugwa kesi miage mambia ya bono enoti isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isato akango esimi yago abutsanga mu ntu enoti isano na ibere isano nemo isano na isano nemo isano nemo isato igabwo eritogendera gusanga asobwamo emambia ya bono ase ensemo yende kingonya kwimukia iyo alafu ichine nichiko soma chujumbe chago emambia ya bono iga ensoko bwakire bwakire karibu sana karibu sana Moses. Ndoje maybe rugwe TV. Yebo. Ndoje mangana kwani na maya. Yebo. Angoki na ende ndoje no muswati umiya. Kutatika wono teka tarira igama gwa. Aha. Ndoje ngama vinta kwani ama na moro na muri kabiri. Ekura ane kwa kana mo ile una ntase nyumba ga muri. Yebo. Abaikanye. Yebo. Biamano. Ensoko bwakire. Karibu sana ngayora. Yebo. Ono ikiana como tena kadi moyo le na madira ndibla wona kwani la mangana mayaga yebo ndi tengera ndire bia kwani ringa asa maene mune se moyo mu women dire buri ule giti usomo gaba nuroro rinto bide ba to feri nya minga yanga busiya ki bamono do kuri taranga maene tota kitomula ina bono yu isumeri Rati kenya samo konya enda mo birengere bibie biya kinaro tinga manzo ndo wali uwanja meri mijiro nera bali kwa chikura
Bia mono. Kaki abami ito bari kuwanyi umuswati uri ana bwata mararo ne birengere bya akonye nyakira. Okay. Yonja ni wetu wanombika mona kaka kya abandi bajani. Bia mono. Ensoko Bwakire. Karibu sana ngayura. Asante sana yendeke nyanze kirabo. Yeah bono. Ise mo ya mwaka mo. Ya na babwatire kikali kyo mwaelio. Karibu sana. Ila kito jema omura yo. Lakini ndio sababu kwa ndio ndio tukafanya. Mary Migiro. Mary Migiro yo. No hindi kuna na kura maoni ya ama ya ukikaki na igreji kabisa yake. Ama ena mangana kwa nini ngare ando tena aura iwa ena aura sisi kama hivi. Yeah bwana. Nikona so abuye ngene jambo mo kwa kama ndinga da kumo yo kigare ndremo tukapita. Negere ko tena kike kama kile wate kiambira nene. Ko nda tena kuja mene jambo kwa baza ate manda wale kwa so dalila ko mwana mo. Negere tomwa mo tena kwa kama Bia mwana mwikire. Ensoko Bwakire. Karibu sana. Karibu sana Agnes. Bia mwana. Ensoko Bwakire. Ensoko. Karibu sana. Oyo onaboko keya iriogire TV yago ndoche nankonya goswachire ndechisa cheito ndoche na nigo chiachi chiakianaga lakini kwa igure ukubatarira no kuo bakaganeti sana irio onyare ko baikira twimukiange Ensoko Bwakire. Ensoko Bwakire. Karibu sana. Asante yo mahire tunyanare kenyolini ekerenyo wote. Aha. Ona tayiro musate Mary Migiro una kwanire ntwa morocha ali ekero twanda kuigorobisi ya chupiri ali tombe. Naro limbi yago kwana tigatugweterane atare chuwote chio stade otanambokira yo kago tarari gichukura. Bia mano. Namagana ye. Aya chile nsemo. Ensoko. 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 Karibu sana ningoyo. Okay. Keya iriogirie TV yago nario turanyare kuigwana. Nkikiragere use umonyamira agwakire ekura na ndagochora una Mary Migiro lakini atigane na bari banda sinencho. There is something unique with you. Akitiangira ngwanira sawa kaisemi. Kenyerere magwagwa ngo chandaro. Bobembe bakwana baka esimi na akirembia mono chisi message bune chichi kongo moyo bwokole gasibia bomwagamo ningi charoro oliote batingenda bukira yoka na renge bukeira nkagenda itibo ekeranyo na kuntente nabantu gali town tinda beba abuna abana bonse kero bwata abana abange nabo kwenda olio ndukubuna ngo yari liberera kwara mnyoko kwara mwa kalpo eliogo libere no lingo sesi gwale kwara mukobera kofsa nabo nkona gozunguka ntobwate singaki gochakira bono igapakekero maybe nomination y'uchakoba n'echikora gochimotu n'inteme wetanana chinse muchonse. Are by the way your nomination onyore na turaeti omulero. What next? What is your next step yago? Kitambukiro kya ongere kieke next. Erega nomination it's not there is singing ya nje and it's not about Mary Migiro. Na itire go iresa chisera chiane agenda yani nkimbwate for Nyamira. Aba Nyamira na bago cha go deciding mbate gitenki mbakorere gasi. Ngote bipie party eri anende eri ya Jubilee. Mbate kire pia ba organize nomination yere free and fair. Eri antu bakuri bateng eyero ntu akoraki. Ntu ayegena. Onye baisa okore nomination ingia njamaini mbwate kwegena ngo karandiki. Lakini singinyinero lakini gekoba akini yakobanga na nyimbo atu kugena abanyamira bandigere barurenga ki tinkole tiki tingi saini
nabo ngu accepting aki nabo ulioira tigatuma support matiangi akoreki as office lakini animation pia kerembe nende ningira ne kuje sabantu bane mbabuli ngatuono ngokora kurugaiga lakini umonene na ngashwanga nomination ebe free and fair ni mwegenete matiangi kya ukwana na kya akoreki agokora kya akorera asoko korera kwerene libori libono ngikiragere bagochora una meri migiro korende mbachoro guse ulio netabi kwa bisi inche again naende ekero naende ekero ngotebanga njetindi mwana siasa injine project manager wise kuligereria my LinkedIn ne oteba project manager expert inche ekero nyamira ngo manyimbole obwate bukoranch project na nyamira ni project ya NAM project umaite ni mangete inkinta kere nkore no bwati ki timeline ngonya seke gusiga akimwatena nako neke gusiga agioka ki timeline engaki osegeka egani iri ko umuriro manya kwa karole projects manager specialist kere gento gukora bune project no ire target no ire nkiota kere okoriki o ikerani binto mbire ngota kere ikerani nkeroki yani gochakira mutinyo pakoyo kuchakira umwaka uyu mbinyoro kimbire ngenta kere unyenta bateba abana bali with disabilities imbari nganta kere ngikere bo muhaga moyina arange bungende mbari nganta kere ngike aliria moni nate bungende weekend mbari nganta kere isengencho naote umanyo bwonge bwana obaro eko baraisi kwekera abantu bonse nende kerole mama bwa abana abange atubate batome 30 minutes nkole genteke ekerole mama bwa abana abange ndage nebe ensinini otakiro ominyore ensinini ase ensinini kero mwana akoreki anyore chibesa cyanga afunjire nkiri nyingi lakini ntakere tuminyore inkase nke kera 20 words chikoleki chinyore na chiete aguna gotebi baganteina ntebi umusike Jerusha I'm praying umusike Jerusha no ndigerete bagateba nabarubu bayirire something egali bokeira bagante pia gali itibo ali getangwa kera na chieto na isinja bagante nkonyoro umusike Jerusha motebi nabarubu akoleki abanyore atararu office antigere nkoleki ngenderere ai bia mano mwanchomo ligereria liukuria gucha somo akiekura chiseku ne 30 choka kamera ne yakabire ya gatatu ga tugende ya gatatu tali umunyamira Merio Migiro gochana esa more na mambie yenene mambie nainde esa maskani ya manene nko babolinga ngalibaga liokora nyamira na tebire ekera sekero ngakira mwangere libaga ntobe kenyamira yeta se map ntobwate amangana amange ya chire bono nga okorwana kuri gwanka una gender based violence itu abugete ngana abasubati boko bakomiso na abana twarire pia ngaba abagaka ba pia bago itu ngo batebinga ningi chenkore gas bonsi ese family level ninkaranse na inu ase bioldi ninkaranse na inu ase chikanisa ninkaranse na inu ase chiskuru tuanyole vise binge bigotoka ali skuru bono bao chatenga it's not business as usual ntoira ne tulikaba to encourage government tulikira abalimu bali bao chokonya as counseling chikanisa take part ningira na nyamira ngire lyogiria ino ali bunge lya batakanu lya bana baitu bali with disabilities na abantu bonse nimbe kenyamira se map kekogera onye lyogiria ino lyekire gali na bakera bakubagerwe keki ya national government n'abanyamira baitomba nyore nimba njete nende nindanga okora na inwe gas ngali bageli bia mono mwancho muri chida kamera 3 na isano na isatu igire chinsa isatu chiabono mambia aburo twikira mwerio bweri tukulia lero muruweru bwensoko bwakire kurwa 12 cheke mambia weka eliankyo na inde ayanda mange tondera ko yakwanira na ko yalire na ko yamurekera buna ebwenere tegendera kubwati 20 yatigera se lituko ligima eliane Ishmael Mogere itukuligia